Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, mi rumannan tur. Mm. Aleluya. Gloria na Dios. Mm. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Mm. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Santo bo ta, Señor. Tur honor i gloria na abo so, Tata. Tur honor i gloria na bo so, Señor, nos Dios, nos Rey. Oh, Señor, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta yama riba bo Spiritu Santu, bin, bin tuma control. Bin, bin tuma control, Spiritu Santu. Bin i hasi bo mes disponibel manera nos hasi nos mes disponibel riba e meinta aki, riba e dia aki. E djaweps bendishoná, di viktoria pa viktoria, di gloria pa gloria. Spiritu Santu, nos ta pidi abo bini. Bin yena nos kada unu, tantu esnan ku ta den nan kas, na nan trabou, bayendo su trabou, bai skol, unda ku nan ta bai, dòkter, hospital. Kompañá nos, kompañá nos kada unu. Laga pa ministerio mi ta bendishoná. Lo bo bai usa poderosamente awe, Señor. Poderosamente lo bo usa e ministerio aki den bo ministerio, den bo reino celestial. Sí, Tata, danki. Danki pa kabes di e kas aki. Danki pa mi esposo. Danki pa nos matrimonio. Danki pa e ministerio mi ta benshoná kaminda Pastor Elton Jansen i Profeta Soraida ta ta guia, Señor, ta yuda un pueblo, ta yuda e pueblo antiyano i ta yuda tur esnan, tur esnan ku ta un man, un brasa, pianan, tur forma kabes. Tur forma ku bo ta usando, Señor, hasi abo, nos kada uno, un instrumento den bo mannan. Un instrumento poderoso, un kanal, Señor, ku ta yega no na nos kasnan so, no na nos famianan so, pero, Señor, bo ta ekspandé nos teritorio, Señor, bo ta ensanchá nos teritorionan, aleluya. Señor, abo ta guiando tur bo e santunan aki riba tera, Señor. Bo santunan, bo amigunan, bo sirbidónan, Señor, nos ta. Usa nos manera abo ke. Kambia nos plannan den bo plannan, kambia nos pensamentunan pa bo pensamentunan. Hasi di nos, Señor, e speransa ku bo a duna bo Reino. Nos lo ta un speransa pa otro, nos lo yuda otronan. Nos lo yuda tene man di otronan pa nos por sali for di lokualnan ku nos kada unu por ta. No ta mira salida, pero tin un salida, pasobra e salida di e solo ta kla kaba. Pa saka e solo kaba awe meinta, pa saka e meinta kaba den e dia awe, Señor, den e mundu aki pa wòrdu mirá riba bo. pa wòrdu skuchá na abo, pa wòrdu yamá. Danki, Tata. Danki, Yehova Dios. Danki ku bo a supla bo rosea di bida for di esun di mas chikí te esun di mas grandi. O Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo, nos ta bendishoná bo, Señor. Nos ta yamá bo danki. Danki ku bo a lanta nos for di nos kama. Danki ku bo a lanta nos ku rosea nobo, bo a supla bo rosea den kada órgano, kada un di nos órganonan, Señor, den nos pulmonnan, den nos nirnan, den nos kurason, na nos wesunan, Señor. Kisas ku kualke órgano ku tin doló awe, Tata, nos sa ku lo bo supla bida riba e órganonan. O supla bida den e kurason, Señor. Kosnan kaminda a drumi, Señor, ainda di mester di lanta for di e soño spiritual. Awe nos ta deklará, Señor, un lantá spiritual sobrenatural. Ke mente karnal a transformá kaba bira e mente spiritual. Den nòmber di Yeshua HaMashiach, Señor. Abo ta e Mesías, nos ta wardando riba Bo, nos ta sperando riba Bo. Ministerio mi ta bendishoná tur e otro ministerionan aki riba e mundu aki ku bo a prepará. Bendishoná Jerusalèm, bendishoná Israel, bendishoná tambe e seru di Sion, Señor. Bendishoná kada huki di nos kas. Bendishoná, Tata, mi ta roga bo, mi ta supliká bo, mi ta yama bo danki ku ya kaba bo a pone e mensahe den mi pa mi kuminsá move kuné, Señor. Nada di mi, tur lokual ku ta bini for di bo, Señor, ata mi aki. Usa mi, usa mi, Tata, ata mi boka aki, ata mi kurason, ata mi bos. Usa mi, Señor, pa gradisí bo, pa yuda e rumannan, pa yuda e kurpa di Kristu Hesus bini na unu, pa asina mi por ta esun ku bo a bisa, Ata mi sirbidó aki. Bo tin goso den dje. Tata danki pa bo armadura ku bo a bisti nos awe meinta, e armadura di e hèlmu di salbashon. Rumannan tur felis meinta nos ta bai bisti nos armadura, e armadura spiritual, e protekshon spiritual pa nos kada unu tine bon bisti. Amen. Sea bendishoná ruman Pastor Elton Kalin. Mas Zenaida, tur esnan ku nos ta subiendo poko poko nan ta subi, nos ta yama Dios danki pa kada unu su bida, kada unu su kas, e atenshon, e gana, e zelo, e deseo di lanta mainta pa nos ban resa ku otro. No tin nada mas dushi ora rumannan bini huntu pa uni ku nos Dios uni ku otro, yudando otronan karga nan krus, yudando otronan yama nos Tata ku ta na shelu danki. Spiritu Santu sea bon bini den kas di kada unu awe. Spiritu Santu, nos bon amigu, nos Maestro Konsolador, siña nos e palabranan Ku abo so konosé ku ta biba den e kurason di nos Dios, lòs nan pa nos awe meinta, lòs e promesanan den su kurason. Lòs nan. Bo ta bon, Spiritu Santu, nos ta yama bo danki. Manan tur, laga nos ka ban bisti nos armadura, Laga nos kuminsá bisti e faha, ban den e moveshon profétiko ke men fe i obra, ku e bo fas spiritual ku ta e faha di bèrdat bistiele na bo heupnan. Bisti e faha di bèrdat na bo heupnan. Ha? Laga e tene bo heupnan duru. Amèn. Fuerte. E faha di bèrdat i mesun e mesun akuerdo nos ta sigui bisti nos korasa di hustisia riba nos pechu, riba nos kurason, pa kuida di nos órganonan spiritual i tambe natural. Bisti bo korasa di hustisia. E korasa di hustisia nos mester di dje bisti. Amèn. I n'e mesun ora, n'e mesun momento aki bo ta bisti bo sandalia di e evangelio di pas na bo pianan. Bisti bo sandalia, mara bo feiternan di bo sandalia, bisti bo hèlmu di salbashon riba bo kabes ku ta protehá bo mente, protehá bo pensamentunan, e ideanan di Dios Tata Selestial bistié. Nos mester di e hèlmu di salbashon pa protehá nos pensamentunan di akuerdo e akuerdo e un akuerdo ku nos mester tin ku e Palabra, un akuerdo ku nos mester tin komo rumannan, komo Kristu Hesus aki riba tera, e kurpa di Kristu, e namorada di Kristu Hesus. Laga nos ta den obedensia. Amèn. I riba tur kos, Señor, nos ta pidi Bo awor aki, bisti nos e eskudo di fe, e eskudo di fe ku lo paga tur e flechanan ku enemigu por a sende den mardugá, den anochi, den soño, e plannan ku el a plania ayera, nan lo no kontinuá den bo bida awe mas. i eternidat. Ban deklará huntu e eskudo di fe aki, Señor, nos ta yama Bo danki p'e ku El a paga kaba tur flecha ku enemigu a sende pa paga nan, pasobra ta Bo ta nos eskudo. Amèn. Tambe bisti ku e bo spada di Spiritu Santu, e spada ku ta mas skèrpi ku kualke otro spada, e palabranan di Dios. Sabi ku e palabranan di Dios tin poder, e palabranan di Dios, lokualnan ku el a papia, no ta bai bin bèk bashí. Tur lokual ku Dios a papia ta kumpli i lo sosodé den abo ku mi su bida. Deklar'é huntu. E orashonnan ku nos ta bai hasi awe huntu, huntu ku Dios, huntu ku Spiritu Santu, ta pa nos glorifiká Dios. Yam'El danki pasobra el a skucha su nos orashonnan, el a inkliná su oido, el a pone su mes disponibel, aleluya. Un shelu abrí riba nos pa skucha e orashonnan di e hustunan. E hustunan ta hasiendo orashon den fe ku fe. Nos mester tin e, e fe aki tambe. Nos no por hasi nada pafó di fe. Sabi ku ora bo tin fe, bo ta move e serunan, bo ta move shelunan, bo ta move e kurason di Dios na bo fabor. Amèn. Pasobra Dios ta bisa, nos mester tin fe. Fe tin ku kana ku obra. Ke men lokualnan ku bo ta kere ku Dios ta bai hasi awe, e lo hasiele. Kere i lo bo mira abo i bo kas salbá, abo i bo famia salbá. Amèn. Ban sirbi e Dios grandi ku nos tur ta bisa ku e ta, ku e ta mas ku bon. E ta mas grandi ku su korona, e ta mas grandi ku e mundu, e ta mas grandi ku e universo, e ta mas grandi ku e planeta, e ta mas grandi ku kualke situashon ku bo ta enfrentando kuné. Paso promé ku situashon bini den bo bida, aleluya, promé ku situashon, promé ku mainta aki a habri, ya Dios a proponé den nos ku ta lanta nos awe mainta. E ta papia n'e mainta, e ta komandá e mainta, e ta komandá e dia, e ta ordená e dia. Ta p'esei nos tambe ta bai kana den òrdu segun Dios a a ordená e dia. Manera e ta bisa den Salmo 19, e dia ta kontra un otro un dia, e anochi ta kontra konta na un otro anochi sin palabra. Imaginá bo, Dios ta papia sin palabra. Esei ta nos rosea, nos orashon, nos lágrimanan, nos aktitutnan. Nos ta sirbi un Dios grandi, famia. Rumannan den Kristu Hesus, lanta bo kopa, laga nos lanta nos kopa. Salmo 23, lanta bo kopa, lant'é. Alsa bo mannan einanan. Bisa Dios, mi ta alsa mi kopa. Kaminda e ta bashí, kaminda e ta yená, yena mas, Señor. I kaminda ku e ta bashí, yena, keda yená mi. At'ami aki, Señor. Ban, rumannan tur. Kalin, kuminsá bisa Dios, ata mi kopa aki. Zenaida, kuminsá bisa Dios, ata mi kopa aki, mi ta alsa mi kopa na bo, Señor. Mi ta alsa mi kopa. Mama Gali, alsa bo kopa. Ruman Iris, alsa bo kopa, alsa bo kopa. Bo kopa di Salmo 23, kaminda Dios ta bisa, mi ta halsa mi kopa. Pa bo yen'é te ora e basha over. Nos mester di un kopa yená. Nos mester di un kurason yená ku e palabranan di Jehova Dios. El a bisa den Mateo 7, pidi, buska, bati. Tur dia nos ta pidi, tur dia nos ta buska, tur dia nos tin ku bati serka Jehova Dios. Amèn. Anke por a kontestá ayera, pero awe el a duna bo un dia nobo. Kisas bo no tin ku resa pa bo mes mas, pero bo tin ku yuda resa pa e hospitalnan kaminda tin e enfermonan, e skolnan kaminda tin e muchanan, e universo, e universiteitnan, e lidernan. Pidi Dios na bo orashonnan pa bo por resa. Pa bo por, pa e kopa ku ta yená e, e ta un kopa yená ku orashon, yená ku gradisimentu, yená ku sanashon, aleluya, yená ku liberashon. Tata, yena nos awe meinta. Tata, ta nos kopa aki. Nos ta disponibel, Tata. Nos abri nos kabes pa abo yena nos ku entendimentu, Tata. Yena nos ku entendimentu spiritual. Laga nos ta sobrenatural, Señor. Kambia lamentonan den baile. Kambia e tristesa den goso, aleluya. Kambia e enfermedat den sanashon. Kambia e sanashon di milagernan sobrenatural. Tata, no tin nada imposibel pa bo. Ta p'esei un bia mas nos ta pidi bo, nos a bin buska bo kara. Nos ta mirando bo kara, aleluya. Tata, danki pa bo kara ku bo a mustra nos, Señor. Oh, Tata, danki pa bo amor, danki pa bo grasia. Danki, Señor, ku bo a supla bo rosea di bida, Tata. Tur lokual ku bo a duna nos, nos ta duna bo bèk, Tata. Multipliká we meinta orashonnan pa nos, multipliká salidanan pa nos, multipliká entradanan pa nos, multipliká atenshon. Shon pa nos disponibel, Señor, akuerdo, unshon, Tata, los, Señor, bo reino celestial pa nos, Señor. Tata, bo a bisa, bo reino no ta konsistí di kuminda ni bibida so, pero di obranan di poder. Laga bo señalnan sigui nos, laga bo maravianan sigui nos, pa nos ta mas ku vensedor. O Tata, danki pa bo man poderoso, bo man drechi di fabor, ku ya a move den e dies mandamentunan pa nos, Tata. Lo nos lo no hòrta, lo nos lo no kalumniá, lo nos lo no pleita, lo nos lo no diskutí. O Tata, nos lo stima bo, Señor, riba tur otro dios, pasobra lo nos lo adorá ídolonan, lo nos lo saka tur ídolo, tur chushedat for di nos mente, Tata. Laba nos ku e Sanger di Cristo Hesus, Tata, reaviva nos cu bo palabra, manera ba laba e dia aki, un dia nobo, un, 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 un momento nobo, un ora nobo, Señor, pa rumannan bini huntu, Tata. Habri e mente, Señor, e mente spiritual pa rumannan por mira e pueblo, bo pueblo, Señor, por mira e señalnan, e maravianan, e profecianan. Revela awe bo, bo misterionan, bo sekretonan den e ministerio aki, Tata. Revelá bo mes, Señor, ken bo ta, kon bo ta i kiko bo ta anhelá, kiko bo ta deseá di nos kada unu, Tata. Ta nos aki, laga bo Spiritu Santu papia ku nos awe meinta, Señor. O Spiritu Santu di Dios, Spiritu di bèrdat, kontinuá den nos, Señor. Bo Spiritu di bèrdat, laga bo bèrdat riba nos lenga. Laga bo palabranan di bèrdat riba nos lenga. O glorifiká bo mes dor di nos lenga, dor di nos idioma, dor di nos rosea, haleluya, dor di nos bida, haleluya, nos famia. Nos ta hala nan serka bo, Señor. Nos ta hala nos pueblo, nos ta hala Oropa, e lidernan, e gobernantenan, e siñadónan, e apòstelnan, e pastornan, e profetanan. A Tata, nos a sigui hala nan pa nos pega nan na bo altar. Nos ta pega e rumannan ki, Señor, na bo altar, Señor. Nos ta hala tur, tur nos famianan, nos yunan, hasta nos bestianan, nos matanan, nos e tera. Ruman, rumannan, laga nos ta disponibel pa bisa Dios, Mi ta entregá bo tur kos, Señor. Tata, mi ta entregá bo asta mi fayonan, pasobra hopi di nos ta kere ku Dios ta rabiá ku nos. Dios stima nos. Dios a stima e mundu asina tantu ku el a entregá su úniko Yu pa nos niun bai pèrdí. Asina ta ku bo yunan lo no bai pèrdí, mi yunan lo no bai pèrdí, mi subrina, mi primanan, ban deklar'é huntu, nos tio, tantanan, nos rumannan, nos kasánan, nos tur, nos bisi, lo no bai pèrdí. Ah, pasobra nos ta resando ku fe, i fe ta kere. Fe sa, fe a mira. Fe a mira, fe a tende, fe ta kere kosnan ku bo no a mira, kosnan ku bo no a haña den bo kurason ainda, pero nan ta ei ei. Nan ta den e Beibel skibí i nan ta leu for di bo boka, pasobra nan ta grabá den bo kurason, grabá den bo mente ora bo a risibí e kurason nobo, ora bo a boutisá. E awanan spiritual, e awanan ka laba bo, purifiká bo, sana bo. Yena bo ku fe. Para nan un ratu analisá e fe ku ta den bo. Laga e fe ku ta den bo kuminsá move maraviyosamente den bo, e fe ku ta plantá den bo spiritu, aleluya, e fe ku nos mester tin pa nos agradá nos Dios. Si bo no tin fe, bo ta skibié laga mi sa kon nos ta bai hasiel den un akuerdo awe mehinta den e dia huntu ku Spiritu Santu pa nos lanta e fe den kada unu su su spiritu. Den bo spiritu bo mester tin fe. Amen. E nana Dios a planta un simia ku ta mas grandi ku kualke otro simia, ku kualke otro palu. E simia di mustard, ku Dios ta bisa, e simia di mas chikitu, lo bira un palu mas grandi ku bo ta kere ku ta un palu di mòster. Laga nos ban atendé ku e fe awe riba e dia di awe. Amèn. Mi ta saludá kada unu di e ruman hòmbernan, kada unu di e ruman muhénan. Ora nos ta un generashon bendishoná. Nos ta un desendiente di Abraham, Isak i Yakòb. Yakòb a bira Israel. Ta p'esei bo tin ku konosé e nòmber di e Dios ku bo ta sirbi. Jehová Dios Yahweh, nos ta bendishoná bo nòmber ku nos sa ku un dia e pueblo aki riba tera Israel lo bisa, Baruch haba beshem Adonai, bendishoná t'esun ku ta bini den e nòmber di Yehova Dios. Amèn. Nos ta deklará ku awe e pueblo ei lo bisa, Baruch haba beshem Adonai, bendishoná t'esun ku ta bin den e nòmber riba tur nòmber, e nòmber di Jehova Dios, e nòmber ku yama Yeshua, Yeshua e Salbador, e Mesias. Berdadero Yu di Dios, e úniko Yu di Dios, ka bini riba tera, ka bira hende, e mesun ku ta Dios a bira hende, el a pone su mes disponibel pa nos siña kon nos kada unu tin ku biba, pasobra el a hasi e boluntat perfekto di nos Tata. Amèn. Nos tambe tin ku hasi e boluntat perfekto. Kore e kareda aki, e kareda di fe. No laga nada stroba bo, bo ta koriendo un kareda di fe. Ah, nos ta bringando un lucha ku e den fe. Ta e fe tin ku yuda nos, e eskudo di fe ta paga tur flecha di enemigu, ta paga tur e problemanan, tur e malesanan. Nos ta keda kere Dios den bo. Anke nos no ta mira, paso fe no ta mira promé, fe sa. Haleluya! Nos sa ku nos sa paso ta pará skibí. Ningun arma formá, ningun arma forjá kontra ministerio mi ta bendishoná, kontra Pastor Elton, kontra Profeta Soraida, kontra e miembronan di ministerio mi ta bendishoná. Hamas nan por prosperá, ningun arma. Niun pleitu, niun malesa, niun diskushon, niun trampa di enemigu, niun bruheria, niun akusashon ta niun, ningun arma forjá, ningun plan forjá. Nada, nada di enemigu no mete kuné. Mete ku Dios. Mete ku esun ku ta kambia. e kosnan malu ei pa nos. Nos ta deal hopi bia ku e kos malu. Laga e kos malu pa Dios, anto laga e kos bon pa nos. Amen. Entregá e malesa den Dios, na den su mannan. E ta bisa, Trese tur bo karga, trese tur bo kansansio, trese tur bo malesa. Awe nos ta trese tur malesa, tur enfermedat, tur pobresa, tur lamento, tur diskushon, tur mentira, tur akusashon, pasobra e enemigu ta akusador di e rumannan. Nos no ta akusá rumannan, nos ta yuda nos rumannan, nos ta hala otro ban pega na e palabra ku Dios a bisa nos den Isaías 54, 17. Ningun arma forjá kontra nos hamas por prosperá. Awor bo mes por ta un piedra di e arma ei. Bo mes por ta un arma kontra bo mes. Ah, pasobra bo no ta papia fe. Bo tin ku sali papia fe awe mei hinta. Bo tin ku sali papia fe. Bo tin ku deklará fe den e orashonnan ku nos ta resa. Amen. No ta loke nos ta mira, ta loke nos sa. Hebreonan 11. Ah, mi ta hiba bo den un par di página pa bo mes bai buska nan skudriñá e Beibel, bai buska e bèrdat. Apòstelnan, apòstel Pablo ta bisa, Skudriñá. Skudriñá ta nifiká analisá, bus, meditá, buska pa sa e bèrdat, pasobra e bèrdat ta unu e ta, e bèrdat ta Hesus, Yeshua, un Salbador tin, un spiritu, un boutismo, un fe. Bo no por kere kere e bèrdat anto despues bo ta kere un mentira. E no ta bai. Ta sea bo ta kere den Dios berdadero òf bo ta odia e Dios ku ta papia bèrdat pa medio di su santunan, pa medio di su sirbidónan. Fe, e fe ku ministerio mi ta bendishoná awe, mi ta mand'el e kaminda bo ta i pa bo tin dòbel porshon di fe. Risibí fe den bo kopa. Awe meinta nos a halsa nos kopa, nos ta, esei ta nos kurason. Nos ta halsa nos kurason, Tata, yena nos kurason ku fe. Laga yena nos spiritu ku fe. Ban kere den e Dios ka papia, e Dios ka profetisá, e Dios ka bisa bo ta saná pa medio di e yaganan di Yeshua HaMashiach. Pa medio di su yaganan, kiko ta nifiká yaganan? Pa medio di su heridanan, pa medio di su heridanan nos ta saná. El a haña herida komo e piká, el a haña e sla riba e e malesa, el a haña e sla di e malesa, el a haña tur e enfermedatnan, e ta e tin nan den dje, pasobra el a muri pa nos, el a muri pa kada piká. Komo kristian, komo un yu di Dios, bo no por ta karga piká. Bo no por tin piká den bo. Si bo tin algu ku bo ta mira komo piká, bo tin ku wòrdu liberá. Bo tin ku wòrdu liberá. Nos ta dispuesto pa yuda. Nos ta un ministerio ku ta gusta yuda. Dios a poderá ami ku Pastor Elton yena nos ku asina tantu yudansa, pero hendenan a malusá nos yudansa tambe. Ta p'esei Dios a hala nos, apartá nos, pone nos den nos mes kas pa nos ministrá n'e pueblo antiano ku ke sirbi Dios. Amen. Haleluya. Rumannan tur bo ta bendishoná. Ruman Magali bo ta bendishoná. Famia Miguel ta bendishoná. Famia Senche, Randolph bo ta bendishoná. Kondoler di mi parti tambe. Sabi ku Dios ta ku bo, ku bo famia, ku bo ser kerinan, ku e lo karga bosnan pa konsolá kada unu, pa kambia tur lágrima di tristesa den goso, paso bo sa Kada unu ku bai ta serka Dios, nan a bai, esei ta nos speransa, esnan ku muri den Kristu, ku nan e santunan lo lanta bèk. Amèn. Resurekshon di bida ta riba nan. Haleluya. Santu bo ta, Señor. O, bendishoná ta mi ruman hòmbernan, mi ruman muhénan. Sí, Señor. Ruman Rutmila, abo i bo kasá, matrimonio bendishoná. Medani La Cruz, bendishoná bo ta ayananan, na Den Helder tambe. Laga nos uni ku otro ku ora ta ruman nos ta. Nos ta kome for di e mesun bankete, kada palabra ku Dios a saka for di su boka awe meinta, nos tin ku kome e pan di kada dia. Amèn. Kuantu fe abo tin, kuantu obra abo tin. Esei ta e mensahe di awe meinta. Bisa ki nos ta keda ku e mensahe, kuantu fe bo tin, Kuantu obra bo tin, kuantu testimonio bo tin ku e fe ku bo tin ei a sana bo, e fe ku bo tin a salba bo, e fe ku bo tin ta lòs, ta yabi e ta pa lòs e promesanan, pa habri e Reino di awe mei, e Reino di Dios, e Reino di Jehová ku ta disponibel. Dios a duna nos tur kos. Pa niun di nos no bai perdí, niun di nos famianan tampoko. Ta lokual ku nos ta mira awor aki ku nos wowonan kar natural, pero bo tin ku wak sobrenatural riba e lokual ku bo ta mira ei. Hebreonan djesun ta bisa bo, Fe ta lokualnan ku bo no ta mira ainda. Pero e wowonan spiritual a mira nan kaba. Ta p'esei mi tin goso den mi kurason, goso den mi boka, goso mi tin ora mi mira kada unu di bosnan riba e portada. Mi sa kaba, Dios ta revelá mi ku kada unu ta bendishoná. Amèn. Laga nos yena nos mes ku e fe. Tata Santu, den e poder di gloria, den e poder di bo maravianan, den e poder di bo yaganan, aleluya, den e poder di bo sanger, aleluya. Tata, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Mi ta yama bo danki pa kada ruman hòmber, kada kabes di kas, kada pastor ku nan ta, kada evangelista, kada don ku bo a yena kada unu, Señor. Tata, habri e kurasonnan di e hende hòmbernan aworakí. Habri e mente di e hende hòmbernan. Habri-ele, Señor, ata nan ai caminda nan ta ei, Tata, un tin nada scondí pa Bo, un tin nada for di Bo bista, Tata. Danki, Señor, cu Bo wowonan Bo ta mira, Bo wowonan ta riba nos, Señor, Bo ta nos bon wardador. Bo ta mirando ei ei caminda cada ruman homber ta, cada cabes di cas, cada ruman muhé, Tata, cada repchi, cada un ayudante, Señor, cada matrimonio, aleluya, Tata. O Santu bo ta, Señor di gloria, Señor di señornan, Rey di tur reynan. O mi ta alabá bo i glorifiká bo, Tata. Danki p'e shelunan abrí. Danki ku bo a kita, Señor, e e e bientunan di orkan e ku tabata bati na e kasnan, Señor. O Tata, trankilisá kada kas, Tata, trankilisá kada famia, kada kada yu, kada kurason awe mehinta meimei di nos, Señor. Hala nos mas serka di bo, Señor. Hala nos mas serka di bo. Aleluya. Danki, Señor. Danki pa e fuente di awa di bida ku bo a lòs den nos kada unu. Danki pa bo riu di awa di bida ku ta meimei di nos den e statnan, Señor. Danki, Señor, pa Jerusalèm. Danki, Señor, pa e seru di Sion. Danki pa e seru di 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 bendishon, Tata, ku bo ta hala nos bini serka bo. Danki pa bo kas, bo palasio, Señor. Danki pa bo kas di orashon. Danki ku kada orashon ku nos a elevá na bo, Señor, ta un olor agradabel, un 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 orashon dispuesto pa bo kontestá, Tata. Tata, danki pa bo profesianan. Danki pa bo profesianan den e tempu aki. Danki ku bo a usa e profetanan, e apòstelnan den tempu i for di tempu. Danki, Señor, ku awor ku nos ta e profetanan den e delastu tempu aki, Señor, nos lo papia e úniko palabra ku ta sí, amèn, e palabranan di bèrdat, e palabranan santu, e palabranan, Señor, ku no ta bai bin bek bashí. Bo promesanan, bo sabidurianan, oh Santu, mi alma ta adorá bo, bo kurason dispuesto pa nos, bo akuerdonan, bo sanashonnan, Tata, danki pa bo donnan di sanashon, don di milager, don di sabiduria, Don di konosementu, danki pa bo inteligensia, danki Señor pa liberashon di alma, di spiritu, kurpa, danki pa sanashon, danki Señor, danki ku Hesus a bira pobre i awor nos ta riku den su rikesa i gloria, danki Dios Tata pa bo bendishon ku ta hasi nos riku i sin tristesa, aleluya, danki pa e trabounan ku bo tin pa kada unu ku ta buskando trabou, danki Señor pa esnan ku Señor ku tin malesa ya pa sana nan kaba pa medio di e fe, pa medio di e fe ku nos ta lanta awe meinta den ministerio mi ta bendishoná i kada unu ku ta e miembronan e kurpa di Kristu, aleluya, Tata nos ta kere den bo, nos ta kere den bo profetanan, den bo palabranan. Santu, santu, santu bo ta, o Señor di ehérsitonan, shelu i tera ta yenando ku bo gloria. Hosana den altura, bendishoná bo ta, Señor. Yena e tera di bo gloria, yena e tera ku bo konosementu. Tata, bo a primintí, bo ta kumpli. Tata, bo no ta hende ku bo por gaña. Tata, bo ta e Santu, santu, santu di Israel. Tata, bo ta e guardian di Israel, bo no ta drumi. Oh, santu, bo no a kabisha. Danki, Señor, pa bo bandera, e bandera di Jehova Nisi ku ba lanta, e bandera di viktoria den nos bida, e bandera di gloria pa gloria, gloria pa gloria, pa viktoria pa viktoria. Danki, Señor, pa e awaseru di bendishon. Danki pa e awaserunan ku ta muha e tera. E tera ta bira suave. E tera ta bira moli, e tera ta produsí, Señor, abundansia di lechi, abundansia di miel, abundansia di trigo. Danki p'e tera aki, Señor. Danki p'e shete kontinentenan. Danki, Señor, p'e awanan limpi, limpi, puru, puru, limpi, limpi den nos kurason. Danki pa bo palabranan, Señor. Danki pa bo salmonan. Danki pa bo proverbionan. Danki, Señor, pa Lamentashon Lamentashonnan 3, 22, 23. Ku bo miserikordia ta nobo, nobo awe meinta. Danki pa bo miserikordia. Danki pa bo bèrdat. Danki pa bo miserikordia. Tata, tene miserikordia di esnan ku ta hasi piká, di esnan ku ta kalumniá. Tata, tene kompashon ku nan, Tata. No laga nan bai morto spiritual. No laga nan drenta den morto spiritual. Tata, sera e porta ei di e enemigu. Tata, sera e porta ku e porta di destrukshon, e porta hancha. Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach tin poder. Den e nòmber di Yeshua Mashiach tur rudia tin ku dobla riba tera, bou di tera i den e shelunan. Tata, awe nos ta dobla nos rudia. Tata, awe nos ta baha nos kabes. Tata, awe nos ta someté nos mes, Señor. Aleluya! Danki, Señor, ku abo ta e Señor di tur e señornan. Abo ta e Rei di reinan. Danki, Señor, ku nada ta, nada, Señor, un ta imposibel pa bo, Señor, pasobra abo ta esun kaminda tin un porta será, lo bo habiele, Señor, e porta smal, aleluya, pa nos famianan por drenta, Tata, pa nos nietunan por drenta, nos yunan, nos bisiñanan, oh, Tata, por drenta, bai den e eternidat. Kana den e kaminda di bèrdat, kana den e kaminda ku Yeshua ta e Spiritu di bèrdat, e Spiritu di bida, e Spiritu di kaminda. Rumannan tur, ban siña resa, ban ta disponibel pa resa, ban resa ku e Palabra di Dios, ban hasi nos mes disponibel, ban hasi nos mes di akuerdo. Tin un dia pro a pone ku Dios a bisa, Awe t'e dia, awe t'e dia ku m'a lanta pa bosnan, awe t'e dia ku m'a traha pa bosnan. Awe m'a traha un dia pa bo i bo kas. Abo i bo kas lo no bai perdí. Kita tur duda. Tata, danki pa kita tur duda for di nos mente. Tata, danki pa kita tur skama for di nos wowonan, tur katarata, tur impuresa, tur inmoralidat ta kita for di nos bistanan i nos pensamentunan spiritual. Tata, bo a bisa, Ningun arma forjá kontra nos hamas por prosperá. Tata, hamas i nunka ningun palabra di maldishon no por prosperá. Kualke palabra ku ta afektando kalke unu awe meinta, e palabranan ku e enemigu por a lansa komo flecha, Bon ta sirbi, bon ta un bon hòmber, bon ta un bon muhé, bon ta bo yu bo yunan ta sirbi pa nada. Awe mi ke bisa bo, mi tin un palabra di ánimo pa bo. Awe nos ta kanselá, nos ta destruí tur palabra di maldishon, Tur palabra ku a wòrdu mandá den nos direkshon, den direkshon di bo kas, den direkshon di bo yunan, ku bo yunan lo prostituí, lo bo yunan lo bira drogadikto, lo bo yunan lo no kaba skol, lo bo yunan lo no haña un matrimonio, un bon esposa, un bon esposo, bo yunan lo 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 kana mendi ta pober. Awe mi ta kanselá, ban kanselá ku e fe ku nos tin, kanselá tur palabra ku a wòrdu papiá den nos direkshon di maldishon, ku e enemigu. Ningun arma forjá hamas por prosperá. Kada hende ku lanta ku nan lenga ku ke maldishoná awe, Tata, nos ta pidi Bo, nos ta bisa Bo, nos ta kòrda Bo, Tata Selestial, ku ningun palabra di enemigu, ningun bruheria, ningun adivinadó, ningun profeta falsu, ningun pastor falsu, ningun hermana, hermano falsu, ningun amiga, amigu falsu hamas por prosperá, hamas por prosperá. Ningun arma, ningun lenga, tur palabra, awe tur palabra ku tin poder di morto, nos ta kanselando, nos ta basha bosnan abou, tur idolatria, nos ta basha abou, bruheria, nos, tur palabra ku ke bin bruha bo, tur palabra ku sali ku no tin fe aden, ku no a stroba bo fe, a stroba bo pensamentu di kere ku Dios ta sana, Dios ta salba, Jehová Rafa ta su nòmber, e ta sanador, e ta Dios riba tur diosnan, e ta Rei di gloria, e ta Rei di miserikòrdia, e ta Rei di kompashon. Tin santidat den Dios, tin palabra den bo boka. Ainda Dios ta papia, ainda Dios ta papia, Dios ta papia, bo ta mi yu stimá. Mi n' bandoná bo, mi n' ta desampará bo, mi n' ta laga bo p'e mundu aki, mi n' ta laga bo pa e palabranan destruí bo. Niun palabra di destrukshon, tur kaminda di destrukshon, awe nos ta sera e porta di destrukshon. Ban, rumannan, rumannan, mi mester di bosnan huntu, ban keda forma e kurpa, pasobra e kurpa mester bini na unu. E kurpa ku ta kurpa di Yeshua, e kurpa di e apòstelnan, e pastornan, e siñadónan, evangelistanan, ánimo ruman, profetanan, ánimo, tin algu nobo den kada unu. Dios a pone su mes disponibel, tin un plan den bo bida. Bo no por muri, bo no por keda den tristesa, bo no por keda asina manera bo ta. Bo no por keda den debe. Sali for di tur debe. Awe nos ta kanselá tur debe spiritual. Awe nos ta kanselá tur debe finansiero, tur ku tin debe. Bisa, ban bisa huntu, awe mi ta kanselá tur debe. Awe lo mi no biba den pobresa. Lo mi no biba pa paga debe. Niun incassobureau lo no yega na mi kas. Niun schuldeiser lo no yega na mi kas, ni na mi yunan, ni na mi nietunan. Ningun Niun belasting lo no bin kita mi plaka, mi ta traha pa mi por traha mi kas. Mi yunan lo tin nan kas kumprá, nos famianan lo tin nan kas, nos lo tin nos kas kumprá, nos lo no hür kas mas den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra nos tin fe, nos ta papia loke nos ta kere den nòmber di Kristu Hesus. Nos ta mas ku vensedor. We zijn meer dan overwinnaar in de naam van Jezus. Antje, Ana Marie, lanta bo spada, ban deklará huntu. Ami i mi kas ta salbá. Ami i mi yunan ta salbá. Ánimo, ánimo, Rutmila, kuminsá yuda mi den reprendé e enemigunan. Reprendé spiritu malbado, spiritu di pobresa. Nos ta bati bo huntu. Huntu nos ta sera kabes. Huntu nos ta sera un moketa ku e espada. Bati spiritu di pobresa, spiritu di pobresa, ladron, grasshopper, spiritu di plaga di dalakochi. Awe nos ta bati bo, awe nos ta bati bo. I ora nos bati bo, ta pasobra nos ta mata bo, nos ta trapa nos pia, trapa trapa ku bo pia riba su kabes, e kabes di e grasshopper, e plaganan di dalakochi, e plaganan di e e e e dalakochinan, e ladron shushinan. Ey, mi ta trapa mi biba, mi ta trapa mi yunan tin lokualnan ku nan tin mester. Lo nos lo no fia, nan lo no, nan lo bin fia serka nos. Desiree, bo ta bendishoná, kontenti mira bo. Mira pa djasabra mi mira bo on fire, bini, paso tin kos grandinan. Ruman Harold, bo tambe ta bendishoná. Mila, bo ta bendishoná. Bini, bini, rumannan, nos tur a bini awe meinta huntu pa nos habri e porta smal. E porta di destrukshon nos ta ser'é. Huntu pa nos habri e porta smal den e temporada aki. Nos ta habri e porta ku Jehova Dios a bisa nos ta e porta. E porta smal, nan lo pèrta e kon nan lo hasi nos doló, pero nos tin eskudo di fe bistí, e eskudo di fe ku nos a lanta paga tur flecha di e enemigu, Kalin, paga tur flecha di e enemigu. Yüni ta bendishoná, yüli, ougùstùs, sèptèmber, òktober, novèmber, desèmber, tur ta bendishoná, matrimonionan bendishoná, finansa bendishoná, boutismo bendishoná, kas ta bendishoná, yunan ta bendishoná. Mi yu ta haña su kas, su matrimonio. Aleluya! Kalin, mi ta deklará e palabranan aki den bo bida. Ban deklar'é huntu pa ruman Torres. Kalin mester, su yu mester di un kas. Nos ta deklará ku bo yu promé ku e aña aki kaba lo bo bin testimoniá ku bo yu haña kas, kas kumprá, kas ku su yabi, e lo kasa, nan lo ta yunan kasá, nan a. Nan ta, nos yunan ta yunan bendishoná, haleluya. E lo tin su kas, e lo tin su, su trabou, tur kos ku e tin kaba, Dios multipliká salbashon pasobra e mama ke pa e yu wòrdu salbá, e mama ke pa e ñetu bin boutisá. Tata, kambia e lamentonan den baile, kambia e lamentonan den goso. Laga e rumannan aki, Señor, ta konosé bo, Jehová Dios, e Dios ku ta kos imposibel e ta hasi posibel. Randolph, bo ta bendishoná, paso Dios ta bai mustra bo e kaminda ku bo tin ku kana. E ta bai mustra bo e kosnan ku bo a pidi, bo a anhelá pa años. Awe meinta nos ta kere, paso nos tin fe, e fe ku ta mas ku kualke malesa, mas grandi ku kanser, mas grandi ku diabetes, mas grandi ku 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 preshon haltu, mas grandi ku pobresa, mas grandi nos Dios ta, mas grandi nos fe ta. Nos fe ta krese bira mas grandi ku kualke palu di mòster. Awe Señor multipliká fe pa nos, oumentá nos fe, Señor, mua e mua nos fe, Señor, ku bo palabranan. Yena nos fe ku bo palabranan. Yena nos pensamentu. Oh, Santo Dios, mi alma ta adorá bo, Yahweh. Danki, Señor, ku bo ta habri, Señor, e kamindanan ku tabata será, e portanan ku tabata será. Tata, awe danki. Nos ta yama bo pa e yabi di e reino selestial, ku el a habri rikesa i gloria. O Santo Dios, tur lokual ku e enemigo a hòrta for di nos, for di Rutmila, for di su kas, for di su famia, for di Jansen, Winston, ministerio, awe nos ta pidi bo, Señor, nos ta risibí nan dòbel, dòbel bèk, dòbel porshon, dòbel, nos ta risibí kas, Sen. Aleluya. Dios ta bisa Mateo 7, pidi rumannan, pidi fe, fe ku e fe ku nos tin, ku nos ta kere, e mester ta kompañá ku obra. Kuminsá move. Bo ta buskando un kas, kuminsá reager. Bo yunan ta buskando kas, kuminsá reager riba makelaar, riba wooncorporatie, kuminsá dal stapnan grandi. Nos ta kuminsá, ministerio mi ta bendishoná, ora nos kaba ku 28 di yüni, nos ta bai laga lòs. Kuantu kos nos tin ku pidi pa resa pa nos por kana? Pasobra e límite ku bo pone den bo fe, an, ta esei bo ta haña. Pero bo tin ku pone bo fe den e Dios grandi, Desiree. Desiree Zacharia, bo tin un Dios grandi. No mira e e kosnan ku bo wowo a mira te ku ayera, te ku awor ta imposibel. Kuminsá pone bo wowonan riba e Dios di fe, Antje. Desiree, pone bo wowo akalin. Zenaida, Emmy, ban, Randolph, ban, rumannan, ban, lanta e fe, e fe ku ta surpasá tur pensamentu, e fe di, e fe ku lo mi mira kosnan imposibel bira posibel, e fe ku mi ta kere den e Dios di fe, e Dios ku a papia na Abraham, Trese bo yu. Riba e altar. Lo mi pone e yu aki riba altar pasobra e, e sakrifisio. Ora Abraham a kere, Abraham, nos tata selestial, nos tata di fe, a pe, a kere den Dios. Ora Dios a bis'é, Trese e sakrifisio riba e altar, el a kue su úniko yu, ponele riba e altar. Anto e ora e Dios a mira ku e tabatin fe. Tin kos ku Dios lo bai pidi bo. Aleluya. Tin kos ku Dios lo pidi nos. Sí, e kos ku bo tin hopi pegá na bo kurason ei. Wak kiko ta. E por ta sèn, e por ta kas, e por ta trabou, e por ta yu, e por ta outo, e por ta hopi kos. Dios lo bai tèst nos, proba nos. Ku e fe ku bo ta kere, e malesa ku bo tin, bo ta bai kere i sa ken e Dios ku bo ta sirbi ta. Pasobra nos tin ku wòrdu probá kua ta e Dios di bèrdat manera profeta Elías mester a purba meimei di tur e profetanan falsu ken ta e Dios berdadero. E lo kontestá ku kandela. Oh santo Dios, aleluya, santu, santu, oh santu bo ta. Tata, rumannan tur ban resa pa Ezekiel Trapenberg ku ta yu di pastor Trapenberg ayera na Kòrsou ta un pastor ku tin komunikashon ku nos ku nos a bishitá aya na Kòrsou tambe. Iglesia Betel Rooi Santu. Di e iglesia di Betel na Rooi Santu aya na Kòrsou. Hendenan masha dushi hende mi esta bon m'a pasa mi ku mi kasá den e iglesia aki. Un iglesia masha bendishoná mes. Esnan ku ta gusta baila manera asina ki de de koran di sa um, Pentecostal na fuego Pentecostal. Bo ta keda sakudí asina ki den e iglesia ki no. Ami a keda sakudí sakudí. Te m'a mira pastor ta bai a banda na. Bo ta bo sa manera tempu ku bo tabata den mundu, bo ta bai baila e konan di mundu, anto bo ta keda asina ki awor pero esaki ta spiritual. Bo no sa keda manera riba e garoshi, fuego pentecostal, fuego pentecostal. Mi ta e e kandela ki ta kai mas sali papa suda, papa muha e iglesia ki tin asina un bon unshon, un unshon ku bo ta sinti shelu riba tera. Nos a si anto poko hende masha dushi mes e pastor di e iglesia ki hombernan wena masha fuerte bo bo bendiciona yena ku e gloria yena ku spiritu santu tata nos ta trese Ezekiel Trapenberg bo dilanti. Nietu di nos pastora Yvonne di Iglesia Betel, hopi konosí tata, Pastor Trapenberg, famia Trapenberg tata. Nos ta trese e yu aki, Señor. Bo sa kiko a pasa i pakiko el a pasa. Tambe tata nos sa ku no ta nada imposibel pa bo. Tata tin algu imposibel pa bo? No! Nos sa ku abo ta e Dios riba tur diosnan. Nos a konosé bo kaba, Tata, bo no por skonde bo kara mas pa nos. Bo no por skonde bo sanashon pa Ezekiel. Laga Ezekiel i su tata ku ta pastor, su wela ku ta pastora, famia Trapenberg, Tata. Ta kere den bo, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Elohim Sebaot, e Dios ku ta abri kamindanan kaminda di kaminda, e Dios ku ta sana. Tata, manifestá bo poder, manifestá bo gloria den famia Trapenberg, manifestá bo gloria, manifestá bo poder, Señor, Rei di tur reinan, Rei di diosnan. Abo, Señor, no tin nada imposibel pa bo. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta bendishoná bo. Rumannan tur laga nos keda bendishoná famia Trapenberg, nos pastornan ku ta tene nos. Nan ta yuda nos tur. Resa huntu. Aya na Kòrsou nan ta resa, nan ta komuniká na Merka, nan ta komuniká ku Hulanda, manera nos ministerio. Nan tambe ta yuda. Laga nos yuda resa pasobra e yu hòmber aki Ezekiel ta riba Hulanda. A Nos ta resa i kere ku el a wòrdu saná kaba. E tata ku e wela lo tin trankilidat, lo tin pas, lo nan lo konosé e Dios ku nan ta sirbi, e Dios ku nan a kere den dje, ku e Dios aki ta e Dios ku a bisa nos resa. Nos a yega na e kaminda di mas haltu, rumannan. Nos a yega na e kaminda di mas haltu, pap, rumannan, ku nos ta resa. Nos a yega den e kas di orashon. Bo ta sintá na man drechi di Dios Tata. Bo ta mirando bo fe, bo fe a krese kaba, bo fe ta mira unda bo ta sintá, ku ken bo ta papiando, ku kien bo ta intercediendo. Bo ta sintá, nos ta sintá huntu ku e Dios riba tur otro diosnan. E úniko Dios, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios di Israel, e no a kabishá, e no a drumi, e, e no a drumi. Haleluya, nos tin un kosnan grandi ta pasando. Sí. Gloria na Dios. Sabi ku nos ta bendishoná i mas mas ku bendishoná. Pastor Elder ta komunikando e bandanan. Mi no sa ki ta pasando, pero laga nos tene otro den orashon. Laga nos tene otro den orashon. Keda tene otro den orashon. E kas aki tambe, ami i e orashonnan, pa nos keda di focus kaminda nos mester ta keda di focus. Amen. Vicente lo sali. Amen. Gloria na Dios. Haleluya. Amen. Keda di focus, keda ku bo fe, no laga nada stroba bo, no laga nada stroba mi. Nos keda den union ku e Spiritu Santu, pasobra sin Spiritu Santu nos no por wòrdu skuchá, paso e e guera, e situashon, e lokual ku nos ta bezig kuné ki ta spiritu i bèrdat, den spiritu i bèrdat, den spiritu i bèrdat. Kuminsá laga bo fe einanan, einanan, kaminda bo ta sintá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso. A No laga bo stul di tur meinta di hasi orashon ta bashí. Kuminsá yama bo famianan, buska bo hendenan pa nan kuminsá kai sinta riba nan stul, paso e kurpa di Kristu mester wòrdu formá ku orashon. Amèn. Tata, nos ta yama bo danki. Nos por a resa pa famia Trapenberg. Tata, i nos sa ku lo bo manda bon kontestanan pa e tata, e welanan. Nos lo kontinuá ku nan den orashon, paso orashon ta trese shelu riba tera. Amèn. Nos tin un bon notisia pa ministerio. Mi ta Aleluya. Tur notisia ta bon. Paso esun ku nos ta resando tambe ta bon, paso ta bon notisia riba tera. Kaminda bo ta sintai, pa bo ta disponibel, pa bo ta sintá. Manera ami ku pastor, ruman Richendel Hansen a kaba di bèl pastor. Pastor a kaba di haña e bon notisia, ta bisa e ta un drukte, angelnan ta subi ku baha aki denan, yen kos ta pasa. Nos ruman Richendel Hansen ku tabata den prizòn aki na Hulanda, nos ruman ku a pone su mes ku su yunan, ku su ser kerí, ku nan di nan ta bin bautisá. Alabá sea e Dios ku nos ta resa, alabá e Dios grandi, alabá e Dios todopoderoso, alabá e Dios ku bo baile, ku bo dansa, alabá Dios ku bo bos. Aleluya! Alabele, alabele, ador'é e shelu, adorá e Dios ku ta supla su shofar, alabá Sea bo nomber, Señor. Bo nomber ta riba tu nomber. Danki pa e fe ku bo a duna nos ministerio i nos miembronan. Danki p'e kurpa di Kristu Hesus. Danki, Señor, ku pa bida di Richendel Hansen, Señor, ku bo a abri e portanan di e prizòn ei i bo a hasiel e liber. Danki, Señor. Danki pa bida di e ruman hòmber aki. Danki pa e fe di nos kada unu ku a intersedé, oh, pa Richender por a wòrdu liberá. Oh, danki, Señor, pa e goso ku bo ta duna nos spiritu, alma i kurpa i nos ministerio. Danki, Señor, ku bo ta e fuente di awa di bida. Danki, Señor, ku nos ta sirbi un Dios todopoderoso. Un tin nada imposibel pa bo. Nos a bolbe mira. Tata, bo bon obra ku Richendel Hansen ta sali for di e prison di skuridat ei. E prison no por a tenele, e prison no por a wantele, e prison no por a soportá e gloria ku tin riba Richendel, pasobra djasabra awor e lo drenta e awanan di bendishon, e lo drenta huntu ku su ruman. huntu ku su famia, huntu ku su yunan, huntu ku pastor, huntu ku evangelista, huntu ku profetanan, nos ta drenta den e Reino Selestial pa boutisá nos rumannan den spiritu, den bèrdat, i nos ta pone e kandela di Spiritu Santu riba nan kabes, riba nos kabes, Señor, pa kima tur flecha de enemigu. E flechanan de enemigu, ruman, Lo no por drenta meimei di nos. Kere, pasobra bo tin ku kere e Dios ku nos ta sirbi un bia mas a kaba di yama, pone ruman Richendel Hansen yama nos den orashon bisando pastor E ta bai kas. Ha, el sali ayer anochi nuebe or. An, oh, mami yo ainda. Ayer anochi nuebe or nan lege bai. Ayer anochi ruman Richendel Hansen a sali for di e prizòn ei. Richendel, Dios tin kos grandi pa bo. Den famia Hansen, Dios tin algu grandi pa bo pasobra bo a kere promé ku bo a drenta, ora bo a drenta tambe den e prizòn, bo a keda kere. Dios tin algu grandi pa bo, bo mester, bo mester, mester ta yamá. I bo mester, mester ta skohí. Ke men bo mester mester tin algu grandi, poderoso i fuerte den bo, ku e Dios ku nos ta sirbi, ku yama Jehova Dios, e Dios kreador di shelu i di tera, di laman, di nos ku el a traha den imágen i semehansa, el a bisa su señal i maravianan lo persiguí nos i lo sigui nos, a mustra nos kua Dios nos ta resa tur meinta na dje. Kua Dios nos ta sirbi. P'esei, un bia mas kere, rumannan, nos, ami ku pastor su kurason tabata wantá pa warda ki ora Dios lo kontestá nos ku ku Richende lo bira lòs, ku Richende lo wòrdu liberá, pasobra tabata un di e promé ata, un di e promé atakenan, no, grandi Ku ora Richendel a pone su mes ku nos a pone hür lugá tur kos pa nos bai ministrá nan, un dia promé e enemigo a bai promé, pero Dios a bai mas dilanti. Dios a proba, Au santo, mi alma ta adorá bo, Yahweh. Ministerio ku Richendel un bo orashon kada unu ei kaminda bo ta. E kos aki nos tin ku komprondé bon. Un ta kaso di pastor ku profeta so. Ta kaso di nos tur den orashon. Orashon. Un akuerdo. Un akuerdo. Haleluya! Un akuerdo ta basha tur kos abou. Yes. Amen. Mi tin palabra pa gradisí Señor. Mi tin palabra, bo sa, tin bia mi palabranan. Mi sa kua palabra mi kue pa mi yama Dios danki. Mi ta alsa mi mana, mi ta bisa bo, mi Señor, mi ta entregá bo e tur kos, pasobra ami no ta Dios, mi ta un simpel sirbidó. Ami ku mi kasá nos abri nos kurason hanchu hanchu pa pa Dios. Nos un ke tin nada den nos kurason ku ta stroba nos fe. Nos un ke tin nada den nos kurason ku ta stroba nos orashonnan. Nos un ke tin nada ku ta stroba nos Dios ta sinta riba nos trono di nos kurason i manifestá komo Rei. Paso e ta Rei di bo kurason. Si Jehova Dios Rei doño. Son, pa bo mira e fe, e fe ke el a pone den bo. Dios a pone fieldat den nos, pasobra nos ta su namorada, nos ta su amor. Ah, nos ta su kurason, Dios ta brasa nos komo yu. Ah, el a duna nos tur kos pa niun di nos no bai pèrdí. El a stima nos, e gusta nos, e gusta bo manera bo ta. Ah, e gusta bo manera bo ta, pero e, pa, e problemanan den e karni Bo tin ku duna Dios na e pikánan, e kosnan ku Dios tin rabia riba dje, e kosnan ku nos tin ku odia, e pashonnan den manera ta papi'el den Galationan 5:16, e pashonnan den e karni. A libra bo di nan, hasi bo mes liber, Ancha, hasi bo mes liber, Rutmila, Poppy, Randolph, um, Richendel, e A.R. Hansen ta Richendel, Desiree, Kalin, Soraida, Elton, ban libra, Senaida, Magali, ban libra nos di tur malu. Dios ta tende, nos tin fe. Nos ta sirbidónan di e Dios riba tur diosnan. Dios, un Dios tin, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, un Dios i un Señor tin, Elohim, e ta Dios den tur. An, e poder di Dios ei ta biba den abo ku mi. Nos ta su sirbidónan di poder, di bèrdat, di gloria ku. Pará huntu ku nos tin un spada lusiente ku tur lokual ku bini na links e ta kap, lokual ku bini na rèks e ta kap, tur lokual ku bin djabou e ta kap, tur lokual ku bin djariba ku no ta di Dios e ta kap kita afó pa nos por sigui subi i avansá. Nos ta keda avansá bai di gloria pa gloria. Move ku bo man, kuminsá bula rumannan manera e águila. Nos lo keda bula bai Bai den poder i poder, bai den gloria pa gloria. E siegunan ta mira, kuminsá rumannan, e siegunan ta mira, e lamnan ta kana, e prisioneronan ta wòrdu liberá, nan ta wòrdu saná, nan ta wòrdu kombertí, Richendel, nan ta kombertí tur nos famianan ku ta den prizòn natural òf prizòn spiritual. Awe Tata nos ta pidi bo lòs bo spada kontra e prizòn, kontra e murayanan, kontra e, e, e fiernu, kontra Seol, kontra Babilonia, kontra Jezabel. Tata, lòs bo spada di Spiritu Santu pa kap pobresa, pa kap um, desunion, pa kap kalumnia, pa kap redu, pa kap pobresa, pa kap idolatria, adulterio, fornikashon, alkohòl, tur droga, tur bolita, tur esnan ku ta gulando, golendo bolita pa nan pa plaka ku ta muriendo, Tata tene duna nan mente nobo, duna e familia nan mente nobo, mente renobá den antianonan, den kurasoleño, arubano, boneriano, sanmartin, tur e oropeonan, Señor, duna nan sabiduria i konosementu, Tata, lòs bo shete spiritu Den nos kada un awe, bo spiritu di konosementu, bo spiritu di sabiduria, bo spiritu di inteligensia, bo spiritu ku ta bendishoná nos ku sabiduria i temor, Tata. Yena nos ku temor, yena nos ku temor, Tata, pa nos sa ken bo ta. Nos ke laga e rumannan aki konosé bo, laga e yunan ki konosé bo, Tata, laga e ñetunan konosé bo, Laga e generashon aki konosé bo, Tata. Abo ta e Dios riba tur diosnan. Abo ta e Dios ku ta drumi, n ta kabishá. Abo no ta Dios di palu. Abo no ta Dios di piedra. Abo no ta Dios morto. Abo ta Dios bibu. Abo ta Dios resusitá. Abo ta e Dios ku ta lòs resurekshon den nos donnan. Resusitá tur loke ku bo a planta den nos. Avivá nan, Señor. Avivá sanashon. Avivá. Bo palabranan restaurá nos, renobá nos, Señor. Tata, nos ke mira bo man poderoso, e man grandi, e man fuerte, e man santu, e man yená ku poder i gloria. Tata, nada no ta imposibel pa bo. Ban bisa, ban bisa unu na nos tata, rumannan, ban bisa nos tata, Tata, sakudí e shelu pa nos. Tata, muha e tera. Tata, lòs un awa. Seru di bendishon pa nos. Tata, lòs un rikesa i gloria pa nos riba tera. Tata, tur loke bo a bisa nos lòs riba tera, ta di lòs den e shelunan. Tata, lòs angelnan pa nos. Tata, lòs bendishon pa nos. Tata, lòs bendishonnan, rikesa i gloria den shelunan riba tera bou di Tata, lòs salbashon. Tata, lòs Palabra, lus, sabiduria, konosementu pa nos. Famia De Caster, bo ta bendishoná. Famia Domatilla, Elisabeth, bo ta bendishoná. Famia Torres, bo ta bendishoná. Famia Zacaria, Catalina. Catalina, nan tin ku wòrdu liberá. O Tata, usa nan mente, usa nan famia, e ruman muhénan aki, e ruman muhénan aki, Tata, pa nan konosé bo den spiritu i bèrdat. Nan lo no hasi kosnan ku no ta agradá bo, Tata. Nan lo usa nan kurpa komo e tèmpel di spiritu Santu. Ruman muhénan, kòrda usa bo kurpa komo kurpa di Spiritu Santu. Aleluya! Dios ta papia na e ruman muhénan. Ta laga bo kurpa ta disponibel komo un tèmpel santu, apartá, skogí pa Dios. Laga bo tèmpel, Mirelli, Poppy, Kalin, Nahaira, Rutmila, Emy, Desiree, Angel, laga bo kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu, pa bo por drenta den esnan ku ta kasá keda santu, nan esposo ta santu. Nos lo yuda e hende hòmbernan resa. Nos lo sklama komo mamanan, komo welanan, a manera Sara, haleluya, manera Rebeka, mama de mamanan de tribunan nos lo ta, a manera Raquel, mama di Joseph ku Benjamin, a manera Sara, mama di Isaac. Amen. E mama di e promesanan. Nos ta mamanan kargá ku promesanan pasobra nos ta e e mamanan spiritual, e Saranan spiritual, e Saranan ku ta duna yu, ku ta na barika, haleluya, ku ta na estado. Nos lo ta e Marianan an na estado di Spiritu Santu. Amen. Nos ta nos nos matris spiritual lo bendishoná nos yunan, lo bendishoná nos esposo, lo bendishoná esposa di nos yu hòmbernan, esposo di nos yu muhénan, lo bendishoná nos nietu, nos lo karga nan, nos lo goberná huntu ku e Rei di Gloria. Huntu ku e Rei di Gloria nos lo siña goberná, a papiando e bèrdat, papiando su leinan, su dekretonan. Nos ta deklará n'e shelunan, n'e tera, a nos lo papia n'e bestianan, a nos lo papia i deklará n'e malesanan, n'e enfermedatnan. Nos boka lo deklará i kos lo sosodé. Ata nos a resa pa yen hende. Hopi di nan tin testimo. Ami tin testimonio ku si mi kue meinta, mi ta bai di meinta pa meinta, mi ta bai dia pa dia pasobra tur dia nos tin testimonionan grandi den ministerio aki ku ta danki danki mi ta keda yama Dios imposibel ku tur e lunanan ku nos a resa bon tin niun niun testimonio ora tin ku kuminsá onderzoek e fe. Den ken nos ta kere? Unda bo a pone bo fe? Enemigo horta bo fe? Algo horta bo fe? Kor enemigo ta un ladron, tata di ladron, e ta horta, e ta destruí, e ta mata, e ta kalumniá, e ta hasi redu. A Dios, Hesus a bisa, no ta No ta kens di no sa e trikinan di e enemigu. Konosé e trikinan di e enemigu. Konosé e mentira pa bo por rekonosé e bèrdat. E bèrdat ta hasi bo liber, e spiritu di bèrdat ku bo tin den boi, e faha di bèrdat. ta papia bèrdat den bo spiritu, lo bo ta bendishoná, lo bo ta liberá, lo bo ta saná. E spiritu santu di Dios ta konfortá, konsolá nos kurason, e ta konfortá nos kurason, nos spiritu, alma i kurp, e ta konfortá nos mente, e ta bisa nos lesa e salmonan, kere den e profetanan, kere den e palabra, kere den e bèrdat. Ami i mi kas ta bendishoná, ami i mi yunan ta bendishoná. Bo tin ku kere, ta p'esei nos ta papiando di e fe, e fe ku no Dios, Dios, Jehová Dios ta un Dios ku nos ta kere den dje pasobra e ta fe. Dios mes ta orashon, Dios mes ta fe, Dios mes ta kontesta. E mes ta bisa e situashon ku bo ta eidenan den dje malesa ei no ta pa mata bo, Siegfried. An. Siegfried, niun malesa, niun na, niun alkohòl, niun sigaret no a bin pa mata bo, Siegfried. Abo tin ku mata e adikshonnan. Bo ke drenta den un matrimonio, bo ke drenta den un famia, abo ta e kabes di kas. E hòmbernan ta e kabes di kas. E hòmbernan mester para stabil. E hòmbernan mester ta fuerte, balente. An. Hopi hende hòmber ke haña un hende muhé, pero nan no por guia e famia, nan no por guia e matrimonio, nan no por guia e yunan. Ah, Tata, awe nos ta pidi bo guiansa pa e ruman hòmbernan, guiansa pa e hende hòmbernan, pa nan por tin e guia spiritual, e guia di enseñansa, siña e nan yunan, siña konosé bo, siña. Konosé bo bèrdat. A Bo kurpa nunka no us'é pa prostituí. Kòrda usa bo kurpa pa e tèmpel di Spiritu Santu. Ku Spiritu Santu hasi su bon obra no obranan den nos kada unu. Spiritu Santu yena kada órgano, kada nir, kada pulmon, kada kurason, kada galblas, kada urineblas, kada matris ku tin ku duna yu, a kada eisel, kada eierstok, kada wesu, kada rudia, kada tendones, a Laga e palabra supla drenta den bo wesunan, den bo gewrichtennan. E palabra tin ku yega te einanan, te den bo tuti, te den bo vet. E ke drenta pasa los tur simia ku enemigu a planta, tur sel di e enemigu den bo sanger awe ta sali. Pasobra nos a saka los e poder di e sanger di Hesus den nos benanan, den nos ardunan, den nos wesunan, wesunan di nos mente, pensamentunan, den nos pensamentunan, tur pensamentu di desobedensia ka bini den e mente pa desobedesé Dios. Awe nos ta arestá e pensamentu ei pa su Palabra di Dios a bisa, Bo tin ku arestá e pensamentu malbadonan, e pensamentunan negativo. Bo tin ku atrapá nan, bo tin ku karselá nan, kue nan hasi nan prisionero di Hesus. Kue pa e pensamentu robes ku ta pone bo kue un kopi, un beker, pa bo bebe alkohòl, pa bo shusha e tèmpel di spiritu di Dios. Shusha bo kurpa. Bo no por shusha bo boka mas, bo no por resa, anto bo ta huma sigaria, bo tuma sigá, bo tuma pitu. Bo ta usa bo boka pa alkohòl. Bo ta dañando bo kurpa. Kuminsá lanta den bewustheid, den konsenshi. Bira konsiente, rumannan. Desiree, bira konsiente. Mi tin mester di rumannan, no. Ayera m'a roga na Dios. Mi di ku Dios, bo sa kiko? Mi tin mester poko ruman muhé fuerte, Señor, pa yuda mi resa, intersedé. Lòs mi rumannan, lòs Desiree, Zacaria, Catalina for di e bisionan, for di e malbado. Lòs Nahaira, lòs Carlin, lòs Iris, lòs Emi, lòs nan, Señor Tata, mi ta roga bo, lòs Rutmila, lòs nan, Señor, lòs nan for di e malbado, lòs for di kalke atadura, Tata, kalke atadura ku tin nan atrapá, kalke kadena, kalke kabuya ku e enemigo a tira riba nan, ku nan mes no ta mira, Señor. E rei Akan ei, Tata, bai te paden den e kueba, bai te paden den e kurason, Tata, bai mas den profundidat di kada un su ser. Drenta, Tata, den e reino celestial, den nan paden, Tata. Laga nan sa ku nan ta yu. Laga nan sa ku nan ta skohí. Laga nan sa ku nan ta yamá na nan nòmber, Señor. Laga nan sa nan identidat, ken nan ta, Tata. Laga nan sa ku e kurpa aki no ta un kurpa humano, pero e ta e tèmpel di bo Spiritu Santu, e tèmpel ku tin ku reina i goberná kontra e kontrinkantenan, kontra e atversario, e enemigu. Tata, Yahshua Mashiach reprendé e atversario, e enemigunan, e malbado, e diabel, Satanas, Tata, e skòrpionnan, e kolebranan, Tata, liberá nos di kada unu. Tata, liberá e mente di di falsedad, liberá e mente di sigaria, di nicotina, di droga o di adiccion, di maldad, di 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 cosnan in cosnan, Señor, inmoral, cosnan di scuridad, Tata. Laga e mente ricibi luz. Laga tin luz den e mente, Señor, e mente spiritual, den e consenshi, pa nan tin temor, Tata, yena temor den e curason, yena temor den e spiritu. Tata, sin temor nan no por Konosé sabiduria. Pasobra a bisa, Señor, sabiduria ta bini dor di ten temor di bo. Tata, yena temor awe den nos yunan, yena temor awe den nos kasanan, yena temor den nos rumannan, yena temor den nos ñetunan, yena temor den nos subrinanan, yena temor den nos tanchinan, nos tionan, yena temor den nos bisiñanan, yena temor den nos lidernan, den nos pastornan. Tata, yena mi ku temor, pa mi por hasi sabiduria, pa mi por konosé bèrdat, pa e bèrdat por hasi mi liber. Tata, e bèrdat ku mi mester sa, ku mi no mester bebe, mi no mester gaña, mi no mester kalumia, mi no mester kere e demoñonan, mi no por hasi bo daño, mi no por hasi kosnan ku no ta agradá bo. Tata, yuda mi. Tata, duna nos forsa. Tata, duna nos e forsa kaminda mester. Tata, kaminda e débil a bira débil, Señor, hasié fuerte awor. Hasi nos fuerte, Señor, den bo spiritu, den bo bèrdat, Señor. Duna nos bo faha di bèrdat, duna nos bo korasa di hustisia, e korasa ku ta hasi nos hustifiká. Bo a hustifiká nos komo hustunan. E hustunan ta biba pa fe. Tata, nos ta esnan ku ta biba den bo, nos ta esnan ku ta biba pa bo. Nos a konosé e bèrdat, pasobra e bèrdat ta hasi nos liber. Nos ta pará riba e baranka, e baranka ku ta Hesus, e baranka kaminda nos kas ta pará. Nos a planta nos kas, nos a planta nos ministerio, nos a planta nos yunan, nos a planta orashon, nos a Sembra den bo reino. Nos a sembra simianan di bèrdat, simianan di konosementu, simianan di fe, simianan di amabilidat, simianan di hustisia, simianan di pasenshi, simianan di goso, simianan di dominio propio. Tata, ta awor pa awor ta ora, Tata. Bo a bisa Pablo ku Apolo, Señor, Apolo, unu ta planta, unu ta sembra, unu ta mua, Pero awe, Tata, nos ka sembra. Nos ta bo sembradónan. Nos ta sembradó den bo reino. Nos ta sembradó den bo gobernashon. Nos ta, oh Santo, nos ta sembrando, Señor, bo palabranan, Señor. Nos sa ku bo palabranan no a bai bin bèk bashí. Tata, ministerio mi ta bendishoná. Oh, nos lo mira frutanan, frutanan abundansia, abundansia di frutanan di fe, abundansianan di fe, di fe bai den den pasenshi, di pasenshi bai den gloria, di gloria pa gloria, di viktoria pa viktoria. Almanan liberá, almanan saná, kurpanan bendishoná, kurpanan ku a bira tèmpel di bo spiritu, kurpanan bistí ordená. O ordená e kurpa, Señor. Ordená kada kabes di kas, ordená kada matrimonio. Tata, no tin nada imposibel pa bo. Tata, ta bo tin mesun ku a bisa pidi, buska, bati. Tata, awor nos ta serka bo. Unda bo por bai? Unda bo por bai? Bo no por skonde mas. Tata, bo no por skonde mas. Bo no por keda ku e promesanan ei riba nan. Tata, lòs bo promesanan aki riba tera. Tòs, Tata, lòs bo promesanan dor di e shelunan. O Tata, si e enemigu, si e angel di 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 e enemigu a atrapá nos bendishonnan, tin nos tin nos bendishonnan tené. Tata, awe nos ta pidi bo, lòs angelnan di guera. Hey, baron di guera, lòs bo guereronan, lòs bo guereronan pa nos den e den e segundo shelunan, den e reino selestial. Laga bo angelnan di guera kuminsá batayá kontra e enemigunan, kuminsá batayá kontra Satanas i su gobernantenan, kuminsá batayá, bringa, bati nan abou. Tata, pasobra nos orashonnan, nos sa ku nan a subi, Tata, pero nos sa ku nos ayuda ta bini for di bo. Tata, lòs bo trono, lòs bo reino pa nos, Lòs bo angel, lòs bo arkangel, lòs bo kerubin, bo serafin, esnan ku tin e spada lusiente kuminsá lucha pa nos, kuminsá bringa i batayá pa nos. Tata, ba pisa nos, e angel lo karga nos, e angel, bo angel, Señor, lo kampaná rondó di nos. Tata, si tin un algun di e rumannan ku falta di bo angel, Tata, lòs angelnan fuerte, lòs angel balente pa bringa kontra e angelnan di e demonionan kaí. O Tata, e gobernantenan di skuridat, e prinsipado, e potestatnan di skuridat, Tata, bo a duna nos poder, pasobra nos ta bistí, yená ku e spiritu di poder, pa nos por bisa sí ku nò, pa nos por sinta den outoridat i reina riba e skuridat. Laga tin lus rondó di nos, laga tin bo reino di lus yena nos, bo reino di lus den nos wowonan, bo reino di lus den nos mente, Bo reino di lus den nos lampi. Laga tin lus, Señor, kaminda e mecha a bira a bira flou, Señor. Awe bo a bisa nos, Señor, laga nos ta yená ku kandela, yaná ku bèrdat. Tata, nos nos altar lo no paga, nos kandela no lo paga. Niun situashon ka bini riba nos, Señor, lo no paga nos fe. Fe nos ta kere den bo manera bo a bisa Habakuk, Señor a bisa. Profeta Habakuk a bisa, Anke e palu no duna fruta, anke e palu di oleifi no duna fruta, anke lo mi no mira trigo, Tata, unda mi por bai sin bo spiritu bai ku mi? Mi ta keda warda bo, pasobra mi a yega e kaminda ku mi mester a yega, e kaminda ku ta Hesus, e kaminda ku ta bèrdat, e kaminda ku mi konosé, ku bo a laba mi, purifiká mi i santifiká mi. Tata, mi por bai niun kaminda, bo a lanta mi for di mi kama, Tata, bo a lanta mi for di mi stul, bo a lanta mi awe mehinta un bia mas 26 di yüni, Tata, ta pa mi reina, ta pa mi goberná, ta pa mi lucha, ta pa mi resa, ta pa mi bisa sí, amèn, ta pa mi bisa Spiritu Santu, danki ku bo bandoná mi ni desampará mi, danki ku bo a limpiá mi, purifiká mi, danki ku bo a duna mi poder, Danki ku bo a yuda mi, Spiritu Santu, pasobra bo ta mi Konsolador, bo ta mi Maestro, e Maestro riba tur maestronan. Bo a duna mi donnan, e don di lenga, lo mi profetisá, lo mi papia n'e shelunan, shelu lo bini riba, bini serka mi, shelu abrí, shelunan abrí, shelunan abrí. Danki, Señor, ku mi strea ta bria, danki ku mi lus a sende, mi lus ta sende den oost, den west, den nort, den sùit, Den e shete kontinentenan, mi lus ta keda bria, bria pa e enfermonan, bria pa esnan prizoneronan. Tata, lanta i saka e sklabitut for den e mente, e mente di esnan ku a wòrdu liberá, ku ainda nan ta pensa style manera e egipsionan. Tata, manera sklabitut, bo no ta un esklabo mas, bo no ta un esklabo mas, bo ta yu. Dios ta papiando na su yunan. Dios ke mira e yunan. Bendishoná e tata, bendishoná e rumannan. Lanta rumannan Kalin, Antje, Hubert, bosnan tin poder. Lanta bo poder kaminda bo ta inana. Randolph, los e poder, los e poder di gloria, los e. sosodé aki riba tera meskos ku na shelu. Shelunan ta abrí. Hosana den altura. Bendishoná bo ta. Tata, danki ku bo a bai. Danki ku bo a bin. Danki ku bo ta restourá. Danki ku e spiritu, bo spiritu di profesia, bo spiritu di bèrdat, bo spiritu ku a profetisá ku nos lo, nos yunan lo profetisá na nos. Nos ta profetisando, Señor. Nos nietunan lo profetisá. Nan lo mira, nan lo mira bo poder, nan lo mira bo gloria, e generashon aki. Tata, danki pa bo promesanan, danki pa bo alturanan, danki pa ministerio di ministerionan ku bo ta, danki pa e fuente di awa di bida, danki pa e riu di bèrdat, danki Señor ku e bèrdat a hasi nos liber, nos lenga ta papia bida i bida di bèrdat, e bèrdat ku ta Hesus ta e Mesias, Hesus ta e mesun ayera, awe i mañan, Hesus ta esun ku a sana nos dor di su yaganan. Hesus ta esun ku a bai na e krus. El a wòrdu klabá, el a wòrdu krusifiká, el a wòrdu ku pone ku un sumpiña riba su kabes pa nos wòrdu, pa nos, el a intersedé pa nos, el a entregá su bida pa nos, pa nos no bai pèrdí, pa nos no bai pèrdí den e mundu di destrukshon. El a saka nos for di lodo, el a saka nos for di skuridat, el a liberá nos alma for di e profundidatnan di skuridat, el a saka nos for di e kalaboso, el a limpia nos, el a laba nos ku su sanger pa hasi nos mas blanku ku sneu, el a laba nos pañanan, el a kita tur ploi, el a kita tur mancha. Tata, mi ta mira gloria pa gloria. Tata, mi ta mira viktoria pa viktoria. Tata, mi ta bai den gloria pa gloria. Tata, mi ta Sigui bai bo tras, paso mi sa ku bo a abri e bentananan di shelu pa mi awe meinta. Tata, mi sa ku bo a abri e portanan di shelu pa nos awe, Dios. Danki, Señor, pa bo palasio. Danki pa bo kantika i adorashonnan. Danki pa bo alabansa. Danki pa bo instrumentunan. Danki pa bo trompètnan ku ta sakudiendo, Señor, palabranan, suplando nan bida i bida den abundansia. Tur wesu seku ta risibí Forsa! Popi risibí forsa den bo wesunan. Popi risibí forsa den bo organonan, den bo muskulonan, den bo tutinan. O Santo Dios, lo bo bin ku testimonio. Nos ta bendishoná. Djaweps ta bendishoná, pasobra djabièrnè ta yegando, Señor. I djasabra ta gloria pa gloria, Señor. Ministerio mi ta bendishoná, ta bendishoná kada ruman su salida, kada su ruman su entrada, kada ruman su rikesa, kada ruman su ofrenda, kada ruman su pañanan, su bistinan, su sapatunan, e bautismo. Oh, Tata ta bendishoná, Pastor Elder ta bendishoná, Profeta Soraida ta bendishoná, rumannan ta bendishoná, kurpa di Kristu ta bendishoná, Tata, nan kasnan ta bendishoná, nos entrada, salida, bai i bin ta bendishoná, nos bestianan ta bendishoná, nos bestianan di kas ta bendishoná, Tata, nos kumindanan ta bendishoná, nos bibidanan ta bendishoná. Tata, nos famianan ta bendishoná. Oh, Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos sa, Señor, ku bo tin mas. Bo tin mas, Tata. Oh, Tata, bo tin mas. Nos ta lòs, Señor, herensia. E herensia ku bo a bisa ku nos ta heredero i nos ta ko-heredero ku Yeshua. Awe nos ta bo herederonan, Tata. Kòrda riba e herensianan ku bo a primintí nos. Oh, Tata, den e shelu i riba tera. Tata, e naturalesa, Señor, e primintí e materialnan ku nos tin mester, e outo, e kas, e sèn. Oh, Tata, danki pa e altar di bida. Danki pa e altar di unshon. Tata, danki pa e unshon ku ta riba nos bida, e unshon ku a kibra tur e yugo di e enemigu, ku a kibra tur yugo desigual. Tata, danki awor ku nos ta igual ku bo. Nos ta igual ku bo, Señor. Nos ta unu ku bo, pasobra nos sa esun ku ta biba den nos ta mas fuerte, mas balente ku tur otro ku ta pafó. O Santo Dios, mi alma ta adorá bo, mi alma ta alabá bo, e Dios inmortal, e Dios invisibel, bo a bira visibel, nos ta mirando bo kara, bo kara ta lus, bo kara ta bèrdat, bo kara ta e solo di hustisia. Tata, lòs bo hustisia pa nos. Danki, Señor, bo a hustifiká nos awe meinta, bo a hustifiká nos bida. O Tata, e piká no ta tin poder riba nos, e piká no a keda den nos, e malbado no tin grip riba nos. E malbado no tin poder riba nos kas, riba nos matrimonio, riba nos yunan, riba nos ministerio, pasobra nos ta konektá ku bo. Bo a rekonektá nos ku bo, ku bo gloria, ku bo miserikordia, ku bo kompashon, ku bo konsuelo, ku bo amor, oh, ku bo kurason. Bo a konektá nos ku bo mente. Tata, danki pa e mente di Yeshua. Danki pa e liberashon di nos spiritu, alma i kurpa. Danki, Señor, ku abo, Señor, bo bandoná nos, bo desampará nos. Oh, anke nos mama bandoná nos, anke nos tata bandoná nos, ken ka bandoná nos, Tata, abo a keda huntu ku nos, pasobra bo a mira bo, bo fieldat den nos, bo a mira bo unshon den nos, bo a mira bo grasia den nos, bo a mira bo fe den nos, bo a mira ku nos tin fe den bo, Tata. Nos tin fe ku lo bo liberá kada un ku ta enfermo i lo bo sana, lo bo sana, Señor. Lo bo sana, Señor, kosnan ku wowo no a mira, bo a primintí e wowonan aki. Nos wowonan lo mira e gloria pa gloria. Nos wowonan, nos bistanan, haleluya, lo mira gloria. Tur lokual ku bo a papia den fe. Mila, tur lokual ku bo a papia den fe. A Lo bo mira famia Pers i Makai kombertí i liberá i saná, pasobra Dios a pone un fe dispuesto den bo. I pa kere abo i bo kas, abo i bo yunan, abo i bo famianan lo ta salbá. Deklará e palabranan aki, Ami, nos tur, ba nos tur, ami i mi kas ta salbá. Ami i mi kas ta salbá, manera Josué a bisa. Ami i mi kas. Ami i mi kas ta ami i mi matrimonio, ami i mi yunan, ami i mi ñetunan, yunan di mi yunan. Pasobra Dios a bisa e bendishonnan aki den Deuteronomio 28, Ora bo stim'Ele ku tur bo spiritu, alma, forsa, mente i kurason, lo bo mira e bendishonnan di obedensia. E bendishonnan pa motibu ku bo a obedesé e palabra ku a wòrdu papiá i deklará, profetisá den bo bida, lo bo mira bo kas salbá. Lo bo mira i tende bo kas salbá, pasobra asina Dios a bisa Abraham, Wak na e streanan, hisa bo kara bo wak, lo bo mira e streanan ei, ta nos yunan, ta nos rumannan, nan lus lo bria, e enemigu lo no paga nan lus. A E malesa no por paga e mecha sendí den nos, no por paga nos fe. Nos tin fe, Nahaira, nos tin fe, abo ku Richard tin fe, keda kere. A E demoño, diabelnan ku ta bin gaña hende, bo tin ku leto, awe nos ta sera tur oido pa e demoñonan ku ta papia. Manera Hesus a bisa, nos lo no skucha e bos di stranhero. Laga nos skucha e bos di nos Pastor, di nos Bon Wardador, Yeshua, Jesucristo. Su bos bo tin ku tendé. A deklar'é su palabranan. A Laga nos tin komunion ku Spiritu Santu. Laga nos ta di akuerdo ku Dios. Mantené huntu ku Dios. Tata, bo a primintí mi i bo a kumpli. Tata, p'esei mi ta yama bo danki. Danki pa mi kas. Danki pa mi fe. Danki pa e fruta di bo spiritu santu. Di Galationan 5, 22. Tata, ku awe mi tin fe, mi tin goso, mi tin pas, mi tin pasenshi, mi tin dominio propio, mi por dominá tur lokual ke enemigu ke pone riba mi pleitu, papia palabra malu, insulto, diskushon. Tata, lo mi dominá e kurpa aki, lo mi dominá mi hamber, lo mi dominá mi set karnal, lo mi dominá mi órganonan ku ta pidi mi pa hasi malu. Bo sa ku bo órganonan, ora ku bo bo kurpa tambe tin papia, bo kurpa ta papia, bo tin ku siña tende na bo kurpa. Tende na e bos di bo kurpa. Tin bia e kurpa ta papia, nos no ta tende. Nan ta yama ku e lichaamstaal, body language. Ah. Kiko bo kurpa ta pone bo desonrá Dios awe? Ki bo kurpa ta pidiendo? Ki bo órganonan ta pidi bo? Ki bo partinan sensual, e partinan íntimo ta pidi bo ku bo no por dominá? Dominio propio ta un spiritu haltu. E ta wòrdu yená poko poko. Dominá bo boka, dominá bo lenga, dominá bo aktitut, dominá bo palabra, dominá bo karakter, domin'é. Domin'é, bah'é, bah'é, baha orguyo. Si bo falta hende pa pordoná, bèl nan o manda un karta. Mi no por papia ku bo, mi no por, pero mi ke pordoná bo. Mester hasi algu si pa e Spiritu sa, Spiritu Santu sa ku bo tin, ku bo tin dominio propio, bo tin poder. Mester aktivá e fe. Awe nos ta papiando na e ke fe. Ah. Ami ta un hende yená, yená, yená ku fe. Hopi bia kosnan a bini pa stroba mi fe, pero Dios a duna mi un bista spiritual asina alert ku mi ta mira djaleu i djaserka. Nos mester tin bistanan skerpi den spiritu, bo mester tin wowonan skerpi, oidonan skerpi. Mi oido ta skerpi ku asta mi ta tende e e lage tonenan ku mi tin ora mi nan ta iritá mi, pero mi por yuda, ta asina Dios a forma mi. Ah, imaginá bo mi tin ku bisa Dios, no, kita esaki, kita esaya, anto e tin goso den mi. Ami tin placer den con Dios a forma mi, pasobra ta esaki ta Dios a formia mi. Dios a domina mi, Dios a kibra mi, kibra mi chiki, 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 te ora e por a forma mi. Pasobra esei nos tin cu wordo kibra chiki, chiki. Ah, pasobra por tin algo eidenan cu ta net un sumpiña, net un feneta, ku ta prek bo, trigger bo pa bo pleita, pa bo diskutí, pa bo koba mama, pa bo bai hasi malu, tin nèt algu chikitu. Anto esei ta Dios so konosé. Dios sa kiko ta skondí den hende. Dios sa kiko ta kapas, hende ta kapas di dje. Ta p'esei ora Adam ku Eva El a duna nan un òrdu pa kumpli kuné. Ora el a bai serka nan, el a puntra nan, Unda bosnan ta? Ha? Unda bo ta? Bo ta kere kaminda bo ta ei? Bo por skonde algu pa Dios? E Dios di alturanan, e Dios riba tur diosnan, e Dios kreador di shelu, di tera, di laman i tur loke ku ta move den nan. E Dios ka forma nos na Su imágen, na Su semehansa, na e karakter di Yeshua. Bo ta kere nos por bis'Ele ku nos lepnan solamente, Tata, mi ta stima bo, ante kurason ta leu? Laga nos kurason ta pegá ku nos boka. Ha, laga e kurason wòrdu yená ku palabranan di Jehova Dios ku e kurason ta baha, e kurason ta someté, e kurason ta bira trankil, e kurason ta bai den pas, den union ku Jehova Dios. No tin nada imposibel pa Dios. E kurason tin ku kere. Ku bo kurason bo ta kere, ku mi kurason mi ta kere. Lokualnan ku mi ta papia, ta Dios ta papia nan dor di mi. Pa abo ku mi, tur dos tene, pa nos fe krese, bona, bira hanchu den amor, bira haltu den amor, bira profundo den amor, bira fuerte den amor, paso nos Dios ta Dios di amor, Dios di pas, Dios di trankilidat, Dios di fe. Ora bo tin pas, bo a gana tur bataya. Ah, aunke mi no tin sèn, aunke mi tin malesa, aunke mi yunan, aunke mi kasá, aunke mi ñetu, aunke mi bisiña, aunke, aunke, aunke. Anto dilanti di nan bo ta pone, dilanti di tur e aunkenan ku bo ta pone, bo ta mas fuerte ku Dios. Bo ta mas fuerte pasobra e palabra di Dios, e nòmber di Dios yama tore fuerte. Tore fuerte e nòmber ta. Nada no por pasa dor di e toren ei, nada. E ta un fuerte, e ta e e baranka, e promé piedra, e primogénito. An, e ta pará fuerte einanan, e ta laga bo bai, e tin bo duru tené, e ta laga bo bai. Kiko ku sosodé, e ta bandoná bo, ta desampará bo, pasobra e tin bo tené. Pasobra e tin ku tené bo pa bo keda den su kurason, pasobra si bo sali bai for su kurason, no tin nada otro. Laga nos ta den e kurason di Dios. Laga nos ta fiel. Ora nos tabata infiel Dios, abo ta fiel, pasobra bo a mira fe den nos, bo a mira lokualnan ku bo a pone den nos, bo a mira Salmo 139 den nos, Señor, ku bo a bisa nos. Tata, pa bisa, ta bo te mesun ku a papia ayera, awe i ta papiando awor aki. Pa bisa, Señor, ku nos alma, nos wowonan, nos bistanan spiritual a mira riba bo. Pero awe, Tata, ku nos un por mira bon bon, Tata, mi ta pidi bo pa kita e skamanan, kita e sumpiña den e bistanan spiritual, kita e sieguedat, kita e balki, kita e balki, Tata, for di den e bista spiritual di mi rumannan. Tata, awe ta ami, Soraida ta pidi, ta Spiritu Santu ta sklamando. Hesus, bo yu ta sklama, Abba, Tata! Tur loke ku nos pidi den su nòmber, nos ta kere ku nos tine kaba. Tata, pero abri nos bista pa nos mir'El, Tata. Awor nos un ta kere so, manera Jòb a bisa, M'a tende, m'a kere, pero awor mi ta mira e Dios ku por kita tur malesa, e Dios ku por kita tur enfermedat, e Dios ku por kambia e lamento di mardugá anochi den baile, den goso, e Dios ku ta pordoná e pekador. E Dios ku ta liberá e pekador for di tur piká. E Dios ku ta dispuesto pa bendishoná nos sin tristesa. E Dios ku a bendishoná nos ku su grasia. E Dios ei bo ta, Señor. Bo mes ta bisa kuantu mas Tata e hende por ta malbado, ku ora su yunan pidi el e pan, lo no duna su yunan piedra. Ku ora nos yunan pidi nos di bebe, lo nos lo no duna nan kolebra. Kuantu mas lo bo duna Spiritu Santu, Señor, pa duna nos kada unu. Kuantu mas lo bo duna nos, Señor? Tata, abri kurason di nos mente pa nos por keda kere, pa nos por keda kere, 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 keda, keda kere. Te na final, ku abo ta e Dios, abo ta e Dios soberano, e supremo Hues, e Dios bibu, e Dios inmortal, e Dios ku a kondená Tur e pikánan, e Dios ku lo trapa Satanas un dia i lo kaba ku e malbadonan i lo kaba ku e maldat riba e mundu aki. E Dios ei nos ta sirbi. Abo ku ta Dios riba tur e diosnan. Abo ku un dia a traha shelu, a traha tera, a traha laman, a traha awa, a traha hende. Na bo imágen i semehansa, kuantu mas lo bo duna? Spiritu Santu pa duna nos. Tata, bo no a keda ku nada, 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 bo úniko Yu, ku tabata huntu ku bo ei riba, bo a manda den e mundu aki, pa tur ku kere den dje no bai pèrdí. Awe nos ta kere den dje. Awe nos ta kere den Yeshua, nos ta kere den dje. Nos ta kere den bo palabranan. Nos ta kere den bo, Señor. Nos ta keda kere. Nos ta keda kere, anke malbadonan, anke duda por a lanta, anke mentira por a lanta. Aunke calumnia por a lanta, paso nan ta einanan pa lanta, pero nan ta lanta pa nan cai. Nan ta lanta, rumannan, pa bo escudo di fe, pa bo fe. Adriano Randolph, Daisy Ray, bo ta lanta bo fe awe pa tumba dubda abou, tumba alcohol abou, tumba bo problemanan. Mi sa cua problema bo tin, cua situacion bo tin. Lanta bo eskudo di fe, lanta bo spada. Manera mi ta lanta mi man asina aki, lant'é. Lant'ele. Awe mi ta lanta mi eskudo di fe, mi ta paga tur flecha, tur problema, tur plan di e enemigu, tur mal deseo di e enemigu, tur bruheria, tur heks, tur witches and warlocks. Ah, Tur pastor falsu, tur palabra maldishoná, tur palabra kalumniadó, tur palabra ka akusá bo fe na baby, fe den barika di nos mama. Na e mundu, e enemigo a kuminsá duna nos mama ku nos tatanan pleitu, diskushon, suku, preshon altu, sùr den e mati. Oh Santo! Te den e kuminsamentu ei di bo bida, Dios ta mustra mi. Te den e kanal di bida ku Dios a pone un dia den bo tata i den bo mama, den ami ku mi tata ku mi mama, awe bai den e kanal ei ku Dios. Bai den e ku no tene miedu. Hopi hende Dios ta bisa tin miedu. No tene miedu, Dios ta bisa bo. Isaías, No tene miedu. No tene miedu di nada. Bo ta sirbi un Dios di poder. Bo tin ku konosé e poder di e Dios ku bo ta sirbi. Pidi Dios bai ku bo. Spiritu Santu, pone e spil pa mi por mira mi mes dor di dje. Fe na kuminsamentu, ku mi mama ku mi tata a bini huntu un dia. A E por ta un tata ku a abusá di bo mama, un tata ku a rechasá bo, Un tata ku a usa droga, un tata, weet ik veel. A a hasi hopi kos ku bo mama durante ku bo mama tabata na barika. A i awor ba karga e tristesa, ba karga e doló, ba karga e rechaso, ba karg'é i bo no sa ku bo mes tine. El a bira un patronchi den bo bida. El a bira un patronchi di kuater generashon ku a kontinuá ku bo. Bo no por kasa. Bo no por bendishoná. Bo ta keda akusá tata di bo yunan, tata di bo yu, mama di bo yu. Awe mi ke bisa bo komo profeta. Sali for di den kamindi. Mi ta un yu bendishoná di binti barika di mi mama, di diesdos yu nansé di mi mama. Ku mi tata. Mi tata muri laga mi ku nuebe aña, pero m'a konosé mi tata ku te awoki mi tin kòrda mi tata bon bon. Pero e enemigo a pasa dal den mi, den mi matris ku mi yu, mi promé yu tata bandon'ele. Tata bai laga mi ku dos luna i barika. Mi di dos yu muhé, esei ta mas erg. E tata ta muri laga mi ku shete shete luna barika. Pero mi ta un muhé di amor, aleluya! Mi ta mi sa ku mi tin amor, mi tin tur hende tin nan sufrimentu ku nan dolónan, pero ma bo tin ku surpasá nan. Bo tin ku gana enemigu, pasobra enemigu ker a mata mi den barika di mi mama, enemigu ker a frustra mi, enemigu ker a hasi hopi kos ku mi, pero awe mi yama ministerio, mi ta bendishoná. Awe mi ta resa, awe mi ta glorifiká Dios. Amèn. E bastardo ku bo bo tabata ei, e e tin tata ka rape nan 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 yunan, pero bo ta bendishoná. Tin hende muhé, hende hòmber ku no por pordoná nan tata ku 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 kos a pasa nan, ku e tata òf e ruman hòmber òf a rape e yu e mucha muhé, mi no sa. Dios ta papiando. Yo piko Dios ta papiando ku mi. Pordoná bo tata pa bo por haña liberashon den kuater generashon. Pordoná bo mama pa bo por haña e bendishonnan di kuater generashon. For di kaminda ku bo a kuminsá bini den bo mama su matris, ku bo a kuminsá bini manera un simia den bo tata, kuminsá move e kanal e enemigo a wak. Awe Dios ke dil ke kaminda ei. A E ke yuda bo pa bo por biba i haña bida na abundansia, pa bo por haña bida i bida di abundansia, pa bo por glorifiká Dios di pordon. E Dios ku tin ku siña nos pordoná, pasobra sin pordon, rumannan, Bo no por agradá Dios. Hesus mes ta siña nos den Nos Tata, den e orashon di Nos Tata, den Mateo seis, e ta bisa, Pordoná bo debedornan meskos ku el a pordoná bo. Nos tin ku siña pordoná. Ami mester a pordoná mi djesun rumannan, pordoná mi mama, pordoná. Anto na final m'a lubidá Ora m'a pordoná tur hende, awor Dios a bin dil ku ami. Mi ta tin ku pordoná mi mes. Siña pordoná bo mes tambe. Siña pordoná. Siña laga lòs. Siña bira liber. Dios ta papiando. E ke hasi bo liber. Kaminda e Spiritu Santu ta, no tin kondenashon. Kaminda e Spiritu ta einanan ku bo, bo no ta kondená. No kondená bo mes. Hasi bo mes liber. Bo tin poder den bo kurason, den bo boka. Kere. Kere. Sifrit, wòrdu liberá, wòrdu saná, bendishoná den bo Den bo órganonan, Kalin a liberá di e spiritu di trauma ku Pastor Elton ta bisa. Ba keda traumá si Sin sa. sin sa. Bo ta kargando un yugo Sin sa. sin sa. Awe ta bo Bo dia ta di skirbi ser. si sa. Sin sa. Si, awe ta bo Bo dia ta di. skirbi e sin bon, Pastor. Ok, awe ta bo dia di ta liber, di ser liberá. Amen. Skibi e bon pa nan come pasobra e sin ta ta bon. Amen. Dios ta papiando. Hopi di nos tin ku wòrdu pordoná i liberá i nos mes por ta papia algu ainda mes nos no sta liber. Dios ta bon bo sa. Ora e ke liberá, no ta hende ta liberá, ta e ta liberá bo. E ta liberá mi. Ta p'esei e ora bo por para papia ku yená ku siguransa, yená ku Spiritu Santu, yená ku gloria, pa bo glorifiká Dios. Paso hende ta hòrtando e gloria di Dios. Hopi pastor, hopi profeta a lanta, hopi apòstel a lanta pa nan wòrdu glorifiká. Ah? Awe Dios ta deal ku nan. Awe Dios ta deal ku esnan ka horta e gloria di Dios. Pasobra nan ta ladron. Bo no por bisa ta bo a sana. Bo no por bisa komo sirbidor ta abo a liberá. Bo tin ku bisa pa medio di e poder di Dios den mi. Bo a wòrdu saná, bo ta dunando e gloria na Jehova Dios. Nos no por wòrdu liberá, ami por liberá niun hende. Ta e poder di Dios den mi, e unshon den mi ta liberá, ta sana. E Spiritu Santu den mi, e Yu di Dios den mi ku ta sklama, ku ta intersedé, e bida santu. A E obranan den mi no ta obranan karnal, ta obranan spiritual. Laga nos spiritu wòrdu liberá. Ane pastor a splika di e trauma. Hopi tin trauma. Hopi hende traumatisá. Mester deal ku e rais ei. Pordoná. No a bisa mi ta pordoná pero mi ta lubidá. Pordoná i lubidá, pasobra ora Dios a pordoná bo, e ta bisa, M'a tira bo pikánan na oost, m'a tira bo pikánan na west, te den profundidat di awanan. Awor, dikon abo komo hende bo ke bisa, Mi ta pordoná, pero mi ta lubidá? Mi ta biba ainda riba e mundu akí, anto ora bo no a bira liber. Bo no a bira liber. Bo tin ku wòrdu liberá un bia mas, pa mi ta sigur ku bo ta liber. Ah, paso un hende ku ta papia asina ei, nee hoor, mij kom je niet gek maken. Ah, ta p'esei hopi e kos no ta bai bon den e reino, Dios ta keda lanta profetanan, Dios ta keda lanta apòstelnan, Dios ta keda lanta pastornan, evangelistanan, siñadónan, sin fin, pa nos por papia e bèrdat i deklará n'e generashon pa generashon. Yu pa yu, ruman pa ruman, mama pa mama, tata pa tata, hende. Awor nos ta drenta den nivel pa hende. A Liberá bo mes awe. E palabra ta dushi, e palabra ta fuerte, e palabra por ta e ta marga, pero n'e momento ke drenta e no ta sali bek bashí. Laga e palabra, aunke tin bia e ta manera un martin. An manera un klabu. Hesus mester a sinti e klabu te den su tuti, te den su mannan, na su pianan, te den su kurason ora el a drenta Getsemané. Bai resa, el a mira e morto ku tabata bini riba dje. Awe nos por papia fásil, pero no eren ke sinti doló. Pero Dios su Yu a wòrdu matá, rumannan, pa piká. Pa piká ku bo ta kometé. Pa piká ku bo ta hasi na Dios. Pa doló ku bo ta hasi na Dios, na su próhimo, hende meskos ku hende. No por, nos mester stòp awor. A yega un stòp na nos. Mester yega un stòp. Ta basta awor, mi no ta bebe mas, mi no ta hasi Dios doló mas, mi no ta huma mas, mi no ta hasi doló, mi no ta hasi fornikashon, ke men fornikashon ta hasi relashon seksual, drumi ku muhé, drumi ku hòmber sin ku bo ta kasá, niun hende sa ku bo a kasa, ni na stadhuis, ni dilanti iglesia, pero bo ta hasiendo aktonan seksual, bo ta kompartiendo bo kurpa, e no ta bon, bo ta bibando den fornikashon, no tin otro palabra pa e kos ei. Si mi no papia bèrdat, e bèrdat no ta hasi nos liber. Han? E bèrdat tin ku hasi nos liber. Nos ta un kanal di bèrdat. Pordoná bo tata, pordoná bo mama, pordoná bo mes, pordoná bo yunan. Manera Dios a pordoná bo. Kisas bo falta di pordon pasobra Dios no a kaba di pordoná bo. Ah, entregá tur kos na Dios. Entregá tur kos na Kristu Hesus. Nada nos no a traha. Nos no a traha nos mes. Nos no a traha e mundu. Nos no a traha. P'esei den Salmo ocho Dios ta bisa, Kiko hende ta ku bo ta kòrda riba dje? Kiko hende ta ku bo ta ba humiyá bo mes na hende? Kiko hende ta? Kiko nos tin ku Dios ta stima nos? Aleluya! Stima nos asina tantu. Kiko nos ta p'e? Kiko nos ta pa bo, Dios, ku bo ta stima mi asina tantu? Bo a stima mi ora mi tabata pekador, awor ku mi a bira bo yu, mi a drenta den e Reino selestial. Bo ta stima mi ku un amor ágape, un amor sin igual, niun hòmber, ni niun muhé, niun yu, niun hende riba e mundu akí no por stima mi mas ku Dios. Niun hende no por stima bo mas ku Dios. Anto ora bo kaba di stima Dios stima bo asina, bo tin ku stima bo mes. Mas tantu ku bo kasá, mas tantu ku bo yunan, bo mama, bo tata, bo wela, bo tio, bo psen, bo outo, bo trabou, bo tin ku surpasá. Pasobra bo ta e spiritu di Kristu Hesus, ku mester hasi e boluntat di e Tata aki riba tera meskos ku na shelu. E boluntat di e Tata ta den nos. Pasobra e boluntat di Jehova Dios ta su boluntat, e plannan di Dios den mi, e pensamentunan di Dios den mi, e deseonan di Dios den mi. Nan ta skibí den e Beibel, awor den mi kurason, den mi mente, den mi wowonan, Den mi boka, riba mi lenga, den mi nanishi, den mi orea, den mi organonan, Tata, mi ta alabá bo ku bo palabra, bo nòmber ta skibí den ter mi sanger, den tur mi sélulanan, Señor. Tata, un bia mas m'a komprendé ku abo ta e kuminsamentu i abo ta e kabamentu. Abo ta e Dios eterno, abo ta e Dios sin igual. Bon tin rival, bon tin kompromiso ku nada otro, bo tin kompromiso ku bo mes. Ba komprometé ku bo palabra, ba komprometé ku bo spiritu. Laga bo spiritu ta esun ku ta biba den nos, ku lo oumentá kada unu su fe, kada unu su don, kada unu lo manifestá Bo gloria aki riba tera, meskos ku na shelu. Tata, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Tata, mi ta bendishoná bo, pasobra bo ta nos Tata ku ta na shelu. Bo nòmber sea santifiká, bo nòmber sea glorifiká, bo nòmber sea alsá, bo nòmber riba tur nòmber, Yehova Dios Elohim, abo ta e Dios di diosnan, abo ta e Dios riba tur dios, abo ta e Dios ku ta reina, abo ta e Dios ku ta goberná, no tin niun manera bo, a Tata, mi sa ku abo ta e Dios sanador, abo ta e Dios viktorioso, abo ta e Dios triunfadó, bo a triunfia riba tur e gobernantenan di skuridat, bo a triunfa riba morto, bo a triunfa riba enfermedat, bo a triunfia riba pobresa, bo a triunfa riba fornikashon, bo a triunfa riba idolatria, riba bruheria, riba tur e droganan, bo a triunfa riba nan, Tata. Tata, yena nos ku e triunfonan. Tata, yena nos ku e herensianan. Lòs nos herensianan komo herederonan, komo yu adoptá. Ba adoptá nos komo yu. Awor nos tin un Tata, i bo ta nos Tata, nos Abba. Abba Tata, Abba Santu, Santu, Santu ta bo nòmber. Gloria na bo nòmber, bendishoná ta bo nòmber. Mi ta resa den bo nòmber, pasobra mi sa ku bo a duna mi bo nòmber, manera bo a bisa Hesus, bo a ata Bo a duna Hesus bo nòmber pa duna nos. Anto Hesus a bisa bo Dios, Tata, niun a bai pèrdí, solamente esun ku ta tin ku bai pèrdí. Amèn. Nos ta konfia bo, Señor. Nos ta keda kere den bo nòmber, paso di nos ta sigui bai di gloria pa gloria, di viktoria pa viktoria, pasobra E portanan a halsa nan kabes pa nos mira e Rei di Gloria bini, i nos ta bisa, e Spiritu di Dios ta bisa, e Spiritu i i e e novia, e Spiritu i e namorada di Dios, di Hesus ta bisa, Hesus bin, e spiritu profétiko di profesianan ta bisa, Bin, Hesus. Yama riba Hesus, bis'é bini, bin kaba ku. E kosnan ku bo a bisa lo bo kaba ku lágrima, lo bo kaba ku e morto, lo bo kaba ku e enemigunan. E mundu ki lo pasa bai, bo palabra si lo no bai bin bèk bashí. Tata, hasi bo propósito den nos kada unu. Tata, bendishoná nos entrada, nos salida, nos bai, nos bin, trabounan di nos mannan, fruta di nos lepnan. Bendishoná nos pastor, kabes di e kas aki, Pastor Elton Jansen, ku un bia mas el a entregá Tata e ministerio mi ta bendiciona na bo tata pa haci e gloria e victorianan den esaki tata continua cu nos tata den e dia bendiciona ta cada ruman homber cada ruman muhe sabi cu bo ta e pianan cu Dios mester p'e usa e mannan cu Dios ke usa e wowonan e boca ku Dios ke e tèmpel di Spiritu Santu ku Dios ke usa pa yena i depositá e gloria den bo. Kaminda nan mira bo, nan lo mira e Yu di Dios. Kaminda hende lo mira bo, lo bo e bo unshon lo atraé nan pa bini riba rudia, pa bin sklama, pa bin adorá, pa bin alabá e Dios riba tur e diosnan. E e ku e unshon di Dios keda riba bo, E Spiritu Santu keda riba bo, den bo, huntu ku bo, pa bo resa ku e poder di Dios, no ku bo poder. Ora, no ta ku mente ni ku forsa, ta ku su Spiritu nos ta batayá. Bendishon! Felis djaweps, un felis dia. Keda ke pas, keda ke shalom, keda ke bendishon. Komo sirbidó di Kristu, Mi ta bendishoná mi mi Hesus ka usa mi un bia mas. Mi Dios ka usa mi un bia mas aki riba tera i den e shelunan. Tata mi ta alabá bo i glorifiká bo. Nada di mi mes, tur kos pa abo i tur kos di bo. Danki Señor. Danki ku Señor bo ker a usa e kanal aki. E ministerio aki, e rumannan aki, pa ta disponibel pa bo tende kada unu di nos su orashon, kada unu di nos su petishon, kada unu di nos su gradisimentu, kada unu di nos su kas i situashon. Tata sigui kompañá kada unu di nos, sigui bai ku nos nos trabou na nos reunionnan, sigui bai ku mi ku mi kasá, mi pastor. Tata, sigui bai ku nos, nos rumannan, sigui bai ku nos den kada unu, den kada stat, den kada bario, Tata, sigui ku nan. No bandoná bo yunan, Tata. No bandoná. Kada unu unu lo entregá nan bida den Kristu Hesus, pasobra nos lo konosé e salbashon eterno. Den e temporada aki. Den e nomber di Cristo Jesus. Feliz dia! E mañan cu mes, na mesun ora, mesun forsa, mesun speransa, mesun fe, mesun gloria, mesun victoria. Pasobra nos sa cu Dios haci algo grandi awe pa cada uno di nos. Amen. Te mañan cu Dios su poder. Amen. Amen. Aleluya.